cang te. SNS Hawile vialte hna nan dam hna maw? Gospel Ministry International in nan zate nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Zarkhat voikhat Pathian bia i ruahṭinak caan kan hmanmi hoi in nihin ni caan hna zong hi Bawipa nih damte nan kan phakter ṭhan i damte kan phak lawng si loin Pathian bia in siseh phunphun bia i ruah kho dingin thlarau lei ah thazaang thar la ṭhan dingin tu bantuk caan sunglawi kan hmuhmi hi sunglawi tuk hringhran ko. A sunglawi tukmi ni le caan sunglawi zongah tu bantuk hin hika hmun ah hawile vialte hna zong atu kan biaruahnak zong rak kan share piak cio u law Pathian bia thazaang kan i hrawm hna lai. Mah cu khawh cun vawlei lei in Khrihfabu kan cawlcanghnak kan ṭhutdirnak tete zong hi kan hmunkhat ah thazaang kan la ṭin hna ti kha hika han kan van in sawm duh ko hna. Nihin ni caan ah tu bantukin caan a kan petu Reverend Dr. Ceu Lian Thang, David pa, Ku David pa, tu bantukin caan sunglawi nai manh lo tuk lio si ko nain ka chukcho nan li nan vah lio si nain tu bantukin caan kan van in hal tikah dam vai ah dam lunglawm tein na kan cohlan le na caan sunglawi tuk na kan pek caah hin kan i lawm tuk timi kha hika na pakhatnak ah van chim ka duh ko. Bawipa nih nan rianṭuannak ah nan chungkhur khar ah a thluachuahnak in hruai chin chin ko hna seh ti kha ka hin van chim ṭhan van nolh ṭhan ka duh. I mihin hi Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni a si i Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni a si caah hin US lei hi cu kan khar tawn rua lo dah ka ti, public holiday hi si lo i asinain Europe ram lei hi a hlei in atu kan umnak Scandinavia hrawnghrang hi phundang te simi cu a tam deuh Scandinavia lawng hlah, Europe ram tam deuh hi cu Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni hi kan khar viar, public holiday si le Khrihfabu tampi cu atu hi crusade, Khrihfabu crusade an ngeih cuahmah lio zong a si le a tampi cu tihin inn ah hin kan um le thlacamnak hna na cheu cu caan an hmang i hawikomhnak hna caan an hmang le atu lio te hi kan nih ram lei cu public holiday si ko hitihin dawr kalnak dawr vialte zong an khar dih le inn ah hawi le kom i len Pathian bia thazaang lak lio caan a si. A sunglawi tuk hringhran bantuk lio caan zong hin a hlei in hika Europe ram hrawnghrang ummi hna zong tampi in tuchun kan bia ruahnak hi rak ṭhu law rak ngai ve u la ti zong kha ka van in sawm hna le cu hlan te ah khan nihin hi kan singer pawl an rak ṭhu kho lo, kan singer pawl an rak ṭhu kho lo le Pathian bia i ruah sorry, sorry. Caan vai ka van ka lo kha a chuak sual le share ka van in sawm hna la ka ti nak ah ka Facebook ka aw kha a thang sual le ka ngaithiam mu. An kan ṭhutpi kho lo le kanmah pathum lawng hi a van ṭhu ding kan si. Cucaah cun hika hin hla kan van sak satu ding an um lo caah khan zei kan ti hnga, kan telephone kha van kau pah ko usih law share nak in rak kan bawm cio u law nihin chun kan biaruahnak hi minung tampi nih thazaang an rak lak khawh ve nak hnga ding ca kha tiah ka van in nawl hna. I kha ka van chim bantuk khan nihin cu Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni a si caah hin Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni kha voikhat ah khan thawngṭha tawite kha ka chim le Bawi nihin cu Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni si ti kha ka chim. Ka chim le cu lio ah cun kan u pakhat nih comment a ka pekmi cu zeitin thla Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni a si le si lo cu na chim khawh, zeitin thla na theih a ka ti. A kai cu na hmuh maw tiah kan comment ah khan a rak ka ti le ka hei timi cu ah ka hmu lo natein Bible nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan in an 40nak ah vancung ah a kai tiah Luka thawngṭha chungah kan hmuh caah khan thawh ṭhan in kan van rel i thawh ṭhan in nihin hi an i 40nak a si caah hin cucaah cun Europe ram tampi cu Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni a si tiin holiday zong zapi public holiday zong tuah a si. I culawng silo Bawi Jesuh Khrih vancung a kai ni in an i hranak ah a si lo si le Jesuh Khrih a thawh ṭhan in an i 50nak khi Pentecost ni ti a si le Jesuh Thiang Thlarau vawlei i a rak ṭum ni lamkaltu dal hnih chung i kan hmuhmi kha mah kha kha a si caah hin an i 40nak le an i 50nak hi Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnu in zumtu hna kan caah hin a sunglawi tukmi a si i kan zumhnak hrampi zongah a biapi tukmi a si timi kha hi ka han ka hei ka hei ka hei chim chin le nihin cucaah cun nihin ni caan i a ṭhumi vialte hna zong nih Bawi Jesuh Khrih vancung kai ni tiah kan van ti tikah khan a hlei in kan nih Laimi caah cun ai phundang ngai kho men, zeicah ti siah Laitlang ah khan Jesuh Khrih vancung kai ni timi kha hlei tein holiday zong kan nei lo, Thiang Thlarau vawlei i rak ṭum ni zong kha holiday. holiday zong kan neih lo caah khan kan ruah khi a ruah damh zia zong kan van thiam lo kho men. Asina belte in hika Cathiang chungah kan hmuh bantuk tein hi ni hna hi sunglawi tukmi zumtu hna kan ca ni a si i cu ni thengte zongah tu bantuk hin hmunkhat te a ṭhu ṭin Pathian bia hrawmṭi khawhnak kan neihmi zong hi a sunglawi khun ko timi te kha van chim ka duh ko. Bible ka van rel lai i Pathian bia ka rel khawh in thlacamnak kan van nei lai i cuticun tuchun caan ah hika hin thlarau lei ah kan pa a simi David pa Reverend Dr. Ceu Lian Thang le tiin biaruahnak chungah khan kan lut te hna la tiah ka van chim duh. Cathiang ka van rel lai. Lamkaltu dal khat dal khat Caang hnihnak in ka van rel lai i a tuahmi thil vialte le a cawnpiaknak vialte kha ka ṭial. Vancung i a kal hlanah khan a lamkaltu caah a thimmi hna a, a thimmi hna kha Thiang Thlarau thawngin a cawnpiak hna. A thih hnuah ni 40 chung an sinah voi tampi aa langh i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zumh lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter. Annih nih amah cu an hmuh i annih nih anih nih Pathian Pennak kong kha a ruah hna. A tanglei ah khin ka van rel ta lai. Lamkaltu dal khat caang riatnak in caang hranak hleikhatnak tiang kha sau ko hmanh sehlaw ka van rel ṭhan ta lai i asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Hi bia a chim dih in an hmuh hngan te ah cun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam riahmah kha an cuanh ko lio ah cun puanrang aih in minung pahnih an pawng ah cun chikkhat te ah khin an rung dir i Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk tein a rak kir ṭhan lai, tiah an ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak a thar in kan pekpiak ṭhan ko seh. Thla kan cam hna lai. A liannganmi kan Pathian, Bawipa, kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan in thangṭhat ko. Nihin ni caan Bawipa Jesuh Khrih vancung na kai camtuak dam le lawm te na kan phakter lawng si loin hi ni theng te zongah hin a lianngan tukmi, a thuk in a kau tukmi na bia le Bawipa na mi hna na fale kan cungah na tuahmi thil lianngan hna tette khan in le Bawipa i chim ruah ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah hin kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Nihin ni caan i kan i chim kan i ruahmi vialte nih hin Bawipa nangmah na sunparnak langhter ko seh. Nangmah an lawmhtertu bia le hla nun nih hin Bawipa na sunparnak langhter chinchin ko seh. A ngaitu vialte hna nunnak zongah nangmah an bochanmi le nangmah zumhnak a bunhmi le Bawipa nun dawh in kar a hlang cuahmahmi hna nunnak ah zeitluk in dah na ṭhawnnak le na sunparnak na langhter i Bawipa cu nun cu na lawmh le thlaw na chuahmi a si ti kha a thar in kan hngalh kan theih khawh cio nakhnga ding ca Nihin chun kan biaruahnak hi Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Kan nunnak na kutcak chungah kan in chanh, kan caan, kan sining, kan zeizong vialte nangmah kutcak chung chanh buin thihnak in a tho ṭhanmi kan Khamh Bawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh kan i lawm tuk ne. Sini ahcun Ka hin Monica pa sinah hin caan ka van pek ta lai i a karlak tete ah khan kei zong ka van i tenh lengmang ve te ne lai. Siseh, kai lawm. Ela siseh kha kai lawm tuk. Hika ah vawleicung hmunzakip ah a ṭhu dirmi Laitlai hawikom dawt vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Gospel Ministry International in nih zarhkhat ah voikhat peng Pathian rianṭuan kan pale hna biaruahnak kan tuahmi atu zong Bawipa nih caan ṭha kan pek ṭhan i hika ah Monica nu nih a van chim cang bantuk khan atu zarh i biaruahnak kan tuah dingmi hi biaknak lei ah a zei lei paoh ah pa can ah kan i ngeihmi Monica nu he lebang cun kan pa pakhat bantuk ah kan i chiahmi si i thlarau lei zong ah Reverend Dr. Ceu Lian Thang a si i atu lio ah CBC USA ah General Secretary a cuan a tuan lio cu amah a si. Cucaah zeisi zong ah amah a tuan chung te ah hin CBC USA an rianṭuannak mission le a zei kong kau zapi theih awk ṭhami kha van kan ruah hna selaw ti kha kan duh i anmah lei nih information le zeidang tete cu an tuah ko lai nain Lai lei le Mizoram le kanmah Europe lei ummi hna nih cun kan theih lomi a tampi caah khan theih awk ṭhami tete kha i ruah usih ti kha kan saduhthah si. Culawng si loin Mother Chat amah Khrihfabu a ṭuannak TCBC kan ti le Texas Chin Baptist Chat cu tete zong cu an rak dirh kum le zeimaw tete kha kan ruah sa ti kha kan duh le sisala hika ah Ku David pa caan ṭha na van kan pek le kan i lawm tuk ti kha Monica nu lunglawmhnak a chimmi kha van nolh ṭhan ka duh. A pakhatnak bik ah hika hin a voikhatnak biaruahnak kan in ngeihmi si caah khan minung tampi nih cun an theih ko lai nain an thei lomi tete hna pakhat pahnih hna an um sual ah nangmah pumpak le na chungkhur khar na fale hei ti bantuk kha pumpak chungkhur khar theihternak te kha nangmah nih hihi zapi nih theih awk a ṭha ko lai na timi vial kha van kan theihter dingin hika hin a pakhatnak ah ka van in sawm hmasa kha nangmah na kut ah ka van in pek lai kai lawm tuk na. Siseh, tampi kai lawm. A hmasa bik ah atu bantukin Pathian nih nunnak damnak caan ṭha a kan pek i keimah zong tuchun ni suimilam ṭemṭem ah ka hruaitu Pathian min ka thangṭhat. Amen. Gospel International biaruahnak nan ka sawm caah tampi kai lawm. Hika han Monica nu le pa nan cungah kai lawm tuk. I nan min te zong a ṭha tuk ka ti Gospel Ministry International ti hi ka van ruah le ka zoh lengmang le ka uar taktak i Pathian tu nih a min sunparnak le a ram karnak ca chuah pe ko seh ti kha tawi tein a van langhter ka duhmi a si. Siseh te na ka halmi a van lut ta colh ko ning law kei hi ka chuahnak khua hi Sopum si. I ka nu le ka pa hi Pu Ngun Kam le Pi Dawt Iang an si. Tu tiang Pathian nih lam a hruai hna an kan nunpi rih. Kum 80 le kum 7 ka pa hi a lut cuahmah i ka nu hi kum 80 le kum 5 si i hika hin Indianapolis te kan sin te an um. Pathian nih a thaw a ka chuah i nupi pakhat te ka nei. Kan nu min hi Pi Len Par Thia ti si. Fanu pakhat, fapa pakhat fanu pakhat kan nei i David Van Dawt Thang le Cindy Thang an si. Te kan nei i David pa ti an ka aunak kha ka fapa upa deuh min kha si. Le kan chungkhar cu cucu si ko le te Pathian nih a kan zaangfah i a kan vel a kan ngeih ruangah a rian thiang kan hrawmh i Dallas ah saupi kan um hnu atu hi Indianapolis ah rian ruangah kan um lio te a si. Na cucu kan family kong si ko sile te sia sang ve a herhmi. La sanasa. Bu David nu kha anungak lio ah ai do tuk an ti le vawlei cungah Laimi sin ah cun min thang sen ti le anungak lio ka hmuh lo mi cu a poi ka ta kho taktak le nangmah he nan van ret kha cu ka hmuh le nangmah he nan van ret lio hmanh kha tluk i ai dawh mi cu anungak lio ah cun vai ah soisel awk um lo bak sa ko la ka ti le Bawipa thluachuah nupi dawh zong hi Bawipa thluachuah si le Monica nu hna hi keimah mit ah cun ai dawh tuk le ka hmuh ah hin dawh ka hna ngam tuk le. Ano ngak lio na rak hmu lo cu van that si ko cu. A van that si rak hmu ning le bele la sok hna ka ngah sual la la. Sala kai lawm tuk le sesela zeitik kum ah dah zuat he na rak phak ning si si ang kai in maw na rak phak asilole zeitin dah zuat he na rak phak ning te kha a tawinak ten na van kan chim kho hnga maw? Cun zuat he kum zeizat khan na um cang timi te kha. Siseh, kei hi tuanpi ka rak phan cang i te. US ka rak phaknak hi siangkai ding a rami ka si kei hi. Student visa in I-20 rak phanmi ka si. 1998 March thla an ka phan cang. Siang ka kai i sianginn ka dih tikah khan a hramthawk ah khan cun ka kir te ko lai ti ka ruat pah nak khan kan ram buainak kha a via a buai chin lengmang tikah khan kir loin um ko ning ka ti i asylum ka rak sok i cuti US ah hin a Kawlram ah tlung ti loin te i atu ka umnak cu khoi 1998 kha si cang le kum sarih kum riat kan lut cang i cu vial cu America ka phaknak si. Asana a phan hmasa pawl nan si tinak si. Siselaw kan i lawm tuk le atu cu Khrihfabu kong ah CBCUS kong kan luh hlan ah Khrihfabu kong ah van lut usalaw Mother Chat na ṭuannak Texas Chin Baptist Chat TBC, TCBC kan ti le hihi nan dirh kum le member hna zeizat thla atu lio nan si cun rianṭuantu pastor le staff zei dangdang hna zeizat thla nan si Mizoram Mizoram lei hna in pastor pakhat hna nan sin ah a ṭuan ti thawng te hna kha kan van theih. Cu khawh cun nan rianṭuannak mission a si ah zei dangdang a si ah cun nan biakinn kongkau te hna zong nangmah nih nan Khrihfabu kong he pehtlai in zapi theih awk a ṭha ko la tiah na timi tete kha van kan hrawm ding in hika ka van in sawm ṭhan. Siseh ka lawm. TCBC hi Texas Chin Baptist Church ti si. Kan rak um hi 2010 ah khan si. I 2010 January thla ni hra ko tin ka ruah i khan kan rak thok kha si. 180 nih rak thokmi Khrihfabu si. Pathian nih a kan zaangfah i member te zong cu van karh lengmang si. Atu lio ah hin nai i kanmah BT cauk chung i kan senior nih report van pekmi ning khan member 807 kan si. I cucu atu lio kan dirhmun si. Le Pathian rianṭuantu hi pastor te hi atu hi a ṭuan cuahmah mi keimah cu ka ka um caah khan full time pathum le part time pakhat kan um tin a fiang bik lai tiah ka ruah. I kan pastor te hi Reverend Tial Lian ka council kan president kha si kan senior. Cun Pastor Dawt Cia hi Kalaymyo i Salem chat in siangkai rak rami si. Nan theih kan a tlun khawh ti lo caah khan kanmah sin kan bawm ko kan ti full time in tu hi a kan sin rian a tuan mi si. Pastor Cia associate pastor kan neih mi si. Cucun Pastor Biak Uk Lian hi Laitlang i Nelly Lai Uk fapa kha si. Hi kha tu hi amah zong cu ṭhiamṭhiam si siang an rak kai i an tlun khawh lo caah khan kan Khrihfabu ah kan hman hna ani hi youth pastor si cu pathum cu full time in an ṭuan cun atu na van chimmi kha Reverend Van Lal Fela ti si amah hi Pang khuami khi si natin Mizoram Lawngtlai i LEKBK nih khin Africa ram ah missionary an rak thlah i kum sarih Africa rian ṭuan cangmi si. I Bible siangkai ka duh ko a ti America Bible siangkainak kha van tuah tikah khan Pathian a van kan pehtlaih i kan Khrihfabu he tekha te khan a siangkai hon tikah khan a rian a siangkainak bawmh pah in kan ti tu he PhD a tuah cuahmah lio sinain kan Khrihfabu kan bawm pah ko kan ti le part time in a kan bawm i cucu atu hi anih hi siangkai pah in kan pastor pakhat a si ve ti kha maka kha kan Khrihfabu umtu ning cang cu si. Le kan Khrihfabu kong ah cun rianṭuannak tu hi si te Laimi cu kan rianṭuan khat dih ko i khi mission rian kan ṭuannak le thil dangdang kha cu atu lio kan dirhmun ah hin kan nih hi kan rak cawkmi biakinn hi a ṭhing ngaimi khi si i khi a hmu bal minung nan um lai i biakinn sak ding hi tu kan i tim le atu hi tein atu hi a sak ding in engineer pawl contractor pawl vialte kha tu hi contract dih an si cang i tu kum chung ah hin kan thok kho lai tiah kan ruah i cucu kan dirhmun ah biakinn sak kan i tim i Pathian nih kan lam a kan hruai lai ti kan zumh i biakinn thar pakhat van sak ding kha kan i timh cuahmah mi a si. Cu hrawnghrang Khrihfabu kong ahcun te civil civil siselaw nangmah nih a ṭha theih theih ding ah mi se van ka hal ṭhan te ko te. Sisela kan i lawm tuk. Nan Khrihfabu in mission rian nan ṭuan ning hna zeidah law nanmah Khrihfabu pumpak in mission nan rian nan ṭuan ning cun CBC he pehtlai in mission rian nan ṭuan ning hna hi na van kan chim kho lai maw? Okay. Siseh kan CBC USA ah hin teh ve ah hin phorhlawtnak si loin kan Khrihfabu hi thawhbur a fel cem an si ka ti zungzal. Ve ah kan pastor kan senior hrim a fel tuk i ve ah thawh ding popo hi cun tlolh bak lo kan tu tiang ah hin le keimah ngai hngal ngai ngai. I missionary mission tu kha cu CBCUSA nih thlahmi zong kan i tel. Cun kanmah zong nih khin nan theih bantuk missionary tu khi pathum pali hrawng kan thlah hna i te te khan a ṭuan ṭhiamṭhiam kha a si i a hlein kan nubu hna an fel ngai ngai i mission rian ah hin thazaang a pe ngai ngai mi Khrihfabu kan si ti kha van chim ka duh i cucun a dang tu hi cu te khati hawi hlei kan ṭuan mi cu um lo kha te kha mission rian kan ṭuannak cu si. Vei he teh nan Khrihfabu chungin kan fanau le pawl Baibal sianginn a kaimi hna an um maw? Nan kaitermi hna hmailei nanmah a van in chawngtu ding hna ah zeitin thlen nan timhtuah ning hna si? O atu lio te hi pahnih a kaimi an um le kan Khrihfabu chungin maw i mino an si rih i atu hi a tlawmpal caan a la deuh ding cu kan si. Tuan deuh ah hin mah hihi kan Khrihfabu chung i Bible siang kaimi kan neih la poi tuk kan rak ti lengmang mi kha si le atu Pathian nih lam kan hruai i a kaimi pahnih an hong um cang. Le a dang zong heh te thazaang kan pek cuahmah hna le lo lo se kha cu pahnih lawng an si. Oh, sa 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 kan i lawm tuk na. Kha sisala nan Khrihfabu kong cu maca hrawnghrang cun van sin sarih sala hika hin Monica nu caan ka van pek ta lai i a karlak ah ka van i tenh lengmang te la le CBC US rianṭuannak le cakhoh cun nangmah pumpak hmuhning zumhnak tete zong kha tampi a van in hal te la le Monica nu nih van la ta sala cu khawh cun herhnak tete khan ka van i thlak ve te na la ka lawm tuk na. Eh, sine se kai lawm. Nangmah nih van hal ding si ko na ten um vaya caan na van ko hoi le ka thiam hua halo pin ka van in hal la tu ya karlak zong i non nok len te ning la thei lo. Siseh kai lawm kai lawm sine ahcun um a pahnihnak lei ah van lut hna usih law tu zong hi a kan zoh mi nan van na thu mi nan van ṭhahnem ngai le kan i lawm tuk. Minung tampi nih a dang zong nih an rak ṭhut i an rak zoh khawh cio nak hnga ding ca kha a ṭhu mi zong zaangfahnak tein ka van in nawl rih ko hna. Rak kan share piak cio u law zeicah ti si ahcun atu chun ah hin hika hin a hlei in CBC USA an ṭhutdir ning, an cawlcangh ning, an rianṭuan ning, an i hruai ning pawl kong zong kha siseh ma cun hika hin pumpak in Pathian he hika hin Ku David pa zong an chungkhur khar an i pehtlaih ning pawl zong kha bia ai ruah ding kan si le a hlei in a ram thumnak a phanmi nih cun kan herh taktakmi kan theih awk biapi taktakmi an si lai. Zeicah ti si ahcun ramdang van phak cio hnu ahhin cun kan kan nun a kan hruaitu a kan pumtu hi biaknak lei si ko. A hlei in kanmah Pathian kan biaknak le Khrihfabu cio kan phaknak ram cio ah kan i funtomnak kan i pehtlaihnak a ṭhat i Khrihfabu kan ṭhutdir ning kan cawlcangh ning kan zumhnak a feh i a ṭhat ko a si si ahhin cun zei kan ti la hika hmun i a run ṭhangmi kan fale hna kong zong ahhin lungre theih ding um ti lo. Pathian lei a karan hlang la ti hi cu ai fiang. Ma cun kan kaltakmi ram he kan i pehtlaihnak zong hi fek in a thuh chin lawng si loin kan phaknak hmun kip ah han Khrih zultu ṭha tette ṭha kan si ko lai. Cucaah cun a ṭhangcho cuahmah mi ai fun cuahmah mi thil lian ngan in a ṭuan cuahmah mi kan miphun huap in an kan hruaitu CBC USA kan pa lan si caah hin tuchun bia kan i ruah dingmi hi a biapi ngai ko timi te zong kha hlei in hika hin van chim ṭhan ka duh ko i CBC USA ti hi cu kan van thei tuk le a caan ah cun CBC USA ti van theih ah khin dawh ramdang pawl cu a thir in kan thir ko cu Europe ram pawl hna dangdang cio hna zong hi zeitin thla kan pale nih hin khua an khan la zeitin dah an ceih la zeitin dah an kan hruai la timi khi nan cawlcanghnak khi kan van cuan cio le cucaah cun tampi in hika hin kan van theih duh deuhmi tete kha tampi chungah hin hika zawn ah hin hi hi hrawng hi van theih ding kanmah nih kan hei ruah banh tawk te khi a si le kan ruah banh lomi zong tampi um lai le hika hin cu kan ruah banh lomi zong cu hika hin kan pastor pa zong nih thuk deuh kau deuh zong na van kan chimh te ko la ti kha hika hin van in nawl ka duh ko. I a pakhatnak ah mati hin van i hal van van kan chim tuah law tiah ka van duh ngaimi cu CBC USA tiah kan timi hi zeitik zeitik in dah nan rak dir ma cu khawh zin zeitin dah nan dirhram nan rak thawk nan rak dirh ka hin zei bantuk challenge thla nan rak ton ti ma cu khawh cun atu hi caan zeimawzat cu nan van kal kum zeizah thla CBC USA hi a van kal cang i mi hi kum zeimawzat te van kal mi chungah hin nan rak dirh lio hin bu zeizah hrawnghrang thla nan rak si nihin ah hin te kum 2000 le kum 26 ah hin CBC USA timi chungah hin mi Khrihfabu pa zeizah dah nan um rianṭuantu pastor pa zeizah dah nan um timi te kha makha kha rianṭuantu pastor van ti zong khan nu pastor pa zeizah dah an um pa pastor hi teh pa zeizah dah nan um timi te khi a pahnih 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 te hi pakhatnak ah van in hal ka duh ko. Ka lawm. Siseh a tampi kai lawm. A pakhatnak ah CBC USA ai thawknak kha van chim phot ning ka te. Kan hong phan cio i tuan deuh i nan ti bantuk a phan hmasat deuh pawl cu kan si. A voi khatnak ah hin 2001 December thla hin Lai seminar timi rak tuah usih ti rak si i tonnak kan rak nei. Cu lio ah cun minung hi zareng zakhat hrawnghrang reng lo te hi kan rak si ko. Le cu rak i tonnak cu hi ramleng kan phak cio tikah hin zeitindah kan i funtom lai ti kha si i nan theih cio bantukin mission rian kan ṭuanṭi khawhnak ding lam kawl si ti kha si i cu lio ah cun a pakhatnak ah hin Lai seminar nih cun rak ruah a si i mah hi CBCUSA timi hi a hramthok bik a min cu CBANA ti rak si. I Oh. a sullam cu Chin Baptist Church Association in North America ti rak si. Le khati khan a hruaitu te kha van i thim a si a tawinak in a taw ka van ka van chim ko lai i. Cun ka hong mi 2002 ah khan cu ma cu cu a hi cu ve a min hi van rem deuh a ṭha rua ti kha si van thlen ṭhan a si i cu a min cu Chin Baptist Convention of America tiah khan a tawinak deuh in CBCA tiah van thlen si ṭhan. Le kan van kal le a ṭha deuh mi si lai ti kha si ko lai a ruang kha cu ka van thei kho ti lo nain 2004 ah hin CBFA tiah khin a si hoi. Le Chin Baptist Church Fellowship of America ti a si i cucun kan van kal i volunteer khan a an kan hruai i aho paoh kha van pumpek cio a si i sihmanhsehlaw 2010 ah hin mah cu CBFA timi cu a atu cu organization religious organization a hmunmi ah ser hau cang fellowship lawng cu si kho ti lo ti kha ruahnak a um caah khan CBC USA ti ai thoknak hi 2010 July thla in si. Cucu a voi linak CBFA civui kan rak tuah i min rak bunhmi a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh mi a si. Le tikhan kan hei kal lengmang i Khrihfabu tete tikhan kan nih kha cu interdenominational in rak tuahmi kha a si. Khoika hmanh ah Baptist cu kan bunh ko na khan rianṭuan ah khan aho paoh hmunkhat ah kan ṭuanṭi hau ti kha si. Pathian nih atu hi tuchun tiang 2004 hei ti ko selaw khan tuchun tiang Khrihfabu atu lio ah hin local church ai pehmi 106 kan si. Cun local church lawng si loin tuan deuh zeidah um tiah cun khi tahchun ah Mid America tiah kan auh hna i annih khi anmah geographical lin te hmunkhat um hawikomhnak an rak nei le khan hna kha an i daw tuk chiatnak ṭhatnak ah ṭha te an rian ṭuan ti tikah khan annih kha kha an ve kha an i an funtomnak bu kha i khuai kha lo tikah CBCUSA hi local church si lo in te khatin ning khan luh ding kha rak i ceih a si i mu cucu atu ahcun Mid America ti kha si ti loin Chin Evangelical Churches of USA ti an i bunh cang i cucu khana kha bu 13 an um. Senthang pawl hi ka theih ning ahcun hmunkhat te kan i fun ve lo ahcun Laitlang lei kan rianṭuannak zong kan miphun kan i zohkhenhnak a har deuh an ti caah khan Senthang pawl hi anmah te an um ve ṭhiamṭhiam i cu Senthang pawl cu Senthang Churches USA an i ti le bu riat an si cucu an bah a bu riat ning khan a hung lut ve. Cun local church 106 kan si i khati hong lutmi kha 21 kan si tikah kan dihlak hi 126 maw 20 mah kha kan si tiah khan kan i ruat. Sihmanhsehlaw kan i cohlan ning tu cu annih kha fellowship le churches pawl tu kha cu an zapi te fund kha ve local church pakhat bantuk khin te cohlan si. Sihmanhsehlaw a khun i kan pekmi hna cu a um ve. Tahchunhnak ah an top leader kha board of director ah an meeting an rak kai kho ti bantuk khi mu an general secretary or an president ti bantuk khan cucu kan i pehtlaih ning kha si. Le amilu hin CBCUSA hi member dihlak fon ah hin 30,000 le 5,000 hrawng kan si tiah kan ruah. Kan dirhmun a si. Le Pathian rianṭuantu hna hi tu nizan ti ni kan mah BT lio i kan minister council report an pek ning ah khan 102 pastor kan tu kan si. Ordain pastor hi 142 kan um i an ordain hi 55 kan um i kan pa le upa cangmi a rian ai dinmi honorary pastor hi panga an si. Le cun nu pastor hi thei an um. Le nizan ah khan kan women director zong ka hei hal i nu pastor kong ah hin Pathian rian a ṭuanmi an um ve ko nain a cheu nu pastor pawl kha kannih cu pastor si loin khi tahchunhnak ah CE director hi ti bantuk maw ti kannih cu an ti caah khan pastor minput kha a cohlang deuh lomi khan um caah khan te cu hna kan rel hna lo i cu bantuk pawl van rel ah khan cun 18 hrawng kan si tiah khan kan theih ning kha si le te. Cu rianṭuantu pastor dirhmun cu a si. Le van peh deuh ko ning law atu CBCC kong ah khan na van khi contribution kan tuah ning te kha te. Tu hi CBC USA hi local chat pakhat nih hin khi hlan kawl cun pung hman in te 5% hi kan thawh kan cheuhra cheukhat dihlak chung in. Cu 5% chungah cun 3% hi admin ah hin kan hman i te kanmah office lei nih kan manage i 2% hi direct in mission rianṭuannak a kal. Zeiruang ah tiah kan i tinhmi hrimhrim kha a hramthok tein mission rianṭuan kha si. CBC nih hin mission statement kan ti ko lai. Cucun kan tinhmi hrimhrim ah a pakhatnak ah Khrih thawngṭha maw khamhnak thawngṭha karhter. A pahnihnak ah kan miphun sining kilven le te a lamkip i ṭhancho. Cun kan mi kanmah CBCUSA chung i a ummi chungtel dihlak i zohkhenhnak ti bantuk pawl kha te kha a si caah khan a biapi bik in mission hi hmaithlak ko seh ti si caah khan 2% kha direct kan a kal i 2% cu restricted fund bak khi si ko mu a dang ah 3% tu hi unrestricted kan ti khi har hmanmi ah khan a kal ti kha kan dirhmun te kha van fianter ka van duh mi si. Le mah belte cu atu cu The Chin College kha van thok a si cang le te. Si. College hi aa thok ka a si atu hi minung pakhat zong kha full time rianṭuantu kan nei cang caah hin 5% pin ah khan 1% kha The Chin College thawh a si. Oh. Cun CBCUSA atu tiang a nun khawhnak cu Khrihfabu dihlak nih 6% a van thawh i te. Mah cu nih cun khi kan rianṭuannak khan khakha a biapi bik in kan hrampi a si ti kha cu vial cu van si ta te doi kun her Siseh siseh 6% cu a tam ngai tam a tam tam ngai te ko sena belten milu thong som thum la thong nga hoi in 6% hi cu um vai ah cun khatlei a tam kan te ko naten rianṭuan kutke a tam ve caah hin Cutluk cun a tam tuk lo ti khawh zong si ve ko hi aw. Hika hi kanmah Denmark ram ah hin Baptist Union an um ve le Baptist Union ah hin Laimi Khrihfabu tete zong hi i pehtlaih cio hi si ve le cu i an kan thawhtermi hi khi Khrihfabu dang cio zong an van thawhtermi hi hin ha pe ruah le bang ah khan cun cutluk cun ta tam lem lo ti tinak si sina belten tu chim kan chim cio na cha kan cutluk tiang tiang in Khrihfabu CBC USA ramchung cawlcanghnak le ramleng ah herh ning in cawlcanghnak ah Khrihfabu cio nih kutke an rak samhmi cu lian ngan tuk hringhran khuaruahhar tuk a si. Khrihfabu cio zong Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh ti kha van chim ka duh i tlawmpal te atu na van chimmi chungah khan Vei ah pastor le director timi zawn te kha mah kha kha zei hi thla Pathian rian van ṭuannak ah zei zawn te hi thla pastor le director timi an van i dannak te hi tlawmpal te kan kan van fian deuh lo sual ah ti kan nih tu cu pastor i ti duh hlah in director in i au ko siu ti kha van sim ahcun Khrihfabu zong ah khin atu hi CBC USA ah khin kan van hmuh pah tawnmi cu mino pastor timi khi a um tuk theng ti lo khi van i lak ah khin director ti deuh pastor ti ai ah khin director deuh timi kha van hman kha a um pah tawn le mah kha kha zeithla pastor timi le director timi hi a min ma ai dan maw a rianṭuannak zawn te ai dang maw kha te kha zaangfahnak te na van kan hrilhfiah kho ta hnga maw a dang kan van luh hlan te ah. Siseh si mah biahalnak ṭha ngai si. Le atu ah hin local church autonomy kan ti le aho paoh khi mah local church nih khan te zei paoh mah le duhning cio khan i hruai a si. Hi zawn te ziah hme ai dannak um ti kha kanmah zawn nih kan ruat ve ko nain te na an dan hrimhrimnak um le tahchunhnak ah hin atu kan Southern pawl hna hi te hi pawl serious ngai i nan theih dih ko i nu pit kai te hna an duh lo. Nu pastor kha an duh lo kha si kha bantuk pawl a va kai deuh mi pawl kha si mah ti thinlung an le kha ka le an influence mi hna kha si ko le te. Si. Cun Pathian rianṭuannak ah hin cun director zong full time kan hi lak ko ahcun maw director cu natein pastor hi director nakin cung deuh ah khan an chiah peng maw. A rian job description zong ah khan a van dang deuh ko tiah ka ruah le te. Oh. Director le pastor kha khi an rianṭuannak hrimhrim ah khan ai dang deuh i. Hi kan mah hawikom hi ka rianṭuannak zong ah hin kan hawi pakhat rian ti caan sau lak pastor ah kan rak ruah rak si lo e nikum lawng ah pastor timi ah an van ti le te cu zong cu pastor a si hnu ah khan cun kha director a sinak department lawng si lo khan kha pastor nih a ṭuan dingmi kha a rian ka hung tam deuh le caah cun rian zong ah khan a van i dang deuh ko ti khi maw khi an an rianṭuannak job description hrimhrim ah khin an dannak te khi a um ti khi director ka department pakhat tlaitu maw kha department kha direct khi tuahtu ti kha si natin pastor timi kha khi kau deuh pin ti khi turun zohkhenhtu ti bantuk khin an hmuh ning a si ti ruat ti khi keimah ka fian ning. A si riang si riang. Pastor hi lo hma kau deuh la director si lo hma vi deuh. Kau deuh nan cawlcang ko tinak si ko cu. Department khat i director lawng kha. Oh. Si. Vai ah cun sine sehlaw atu hi nu pastor kong hi caan ah cun online hin van thuat tuk hi si tawn le Denmark ah Bible siang ka rak kai lio ah hin ka thlacamnak le ka hi duh ngai mi khi vai se mission kal le Bible Bible siang in saya cawnpiak tu khi si le pastor hi cu pastor nupi ti hmanh hi a caan ah hin cun zei kan ti la tho pastor nupi hmanh hi Thantlang hrawnghrang cun rak ṭih tuk si si zei ruangah ti si ahcun tu bantuk hin kai hna hi hmursen si hna van i thuh deuh si le a hmursen si thuh he pastor pi nih ti si atu zong hin si ko ka sam hi kai ṭem kho lo ka sam kai ṭem ah khin ka lu hi a fak tuk le i pum lio lu fah khi sila nazi pakhat cungah khin cun cucaah cun ka sam hi ṭem lo hin kei hi ka sam hi ka thlah deuh tawn le pastor pi nih pulpit ah cun sam ṭem ding sei ti bantuk hna bawngbi hruk lo ding ti khi a tam ngai le chim khi tam ngai le hei chim duhmi cu khi bantuk hrawnghrang hmanh ah khin nu zarang kan nih pawl nih cun pastor rian hi kan hei ṭih ngai cu si i Denmark ka van phak ah khin kai tim lo mi khi zeitin dak Pathian nih khin rian hi van ṭuan van ṭuan van ṭuan le Khrihfa bu ah pastor dirhmun ah an rak ka len le an rak ka len lio ah hin ka van chim ta ko la bia ka van hal la nai den atang ah nai den tuk ti zong ti lo in pastor rian kai ṭuan kai thok ning caan ṭha ka van la ve ta la an rak ka len le pastor ding an rak ka len le Khrihfabu nih hin an ka len an ka len lai zong kha zeihmanh ka chim ti lo an ra le an hong ka leng ko an ka leng le ah zeiti si hmanh kan Khrihfabu na kan theih ko si te nangmah hi Bible siang kai kan in neih mi na si le cucaah cun pastor na pastor ding kan in leng an ka ti le ka ṭih tuk le ṭhutdan in ka tlu ciammam le a ka sok ciammam le ka kut hi a ka tom dih ka ke kha a ka tom dih le ka ka bak hi ka buan bara zong a rak chuak rua dah ka ti ko ma ka a rak ka do ciammam le kan pa pakhat nih a timi cu ace deiku hi zaangfak tein amah te hmanh cong thai lio ah kan va kal le kan that ko ne la lo mo hi a thi ko ne la lo mo hi a do dih tu ambulance au eh tin ka kut a rak ka nam na ka ke a rak ka nam na mata khan a rak ka dawh ve la ka rak tlu ve cu le ṭih bu te hin pastor rian hi a rak i thok ve mi ka si ve le tu hrawng hrang la bang i online nu pastor van ti la bang ah khin cun thling hna khi a za pa i cu kong he pehtlai in kan bia a van lut caah khan van hal ka duh mi cu zei ruangah dah Baptist nih hin van ti ko silo Baptist zong ah cun kan khi Baptist zong ah cun hit extreme ti deuh hin a ummi zong cu pahnih ah cun kan van um le atu CBC USA ah hin zei ruangah dah nu pastor hi khi nan nan cohlan ning a si zei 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 zeitin dah nan nih hi te ya nu pastor cu um ko seh ti loin atu bantuk nu pastor hi local church cio zong nih hin Baptist nih hin nu pastor hi a pom nu pastor reverend zong hi a pek ko timi te he pehtlai khan makha te kha zaangfahnak te kai dan tuk lo pawl na chim lai zong ah khan vai ah cun fiang deuh tu van kan chim lo makha te kha biahalnak zong ah ka van talh mi si lo natin ka thinlung ah van chuak chom in pei tiah kai lawm. Silo dei ku ve han te hi bantuk pawl hi mu khi zei kan ti la background khi um peng le te khi ya local chat nih hin mah le duh ning paoh khan tuah si Laitlang ah venue or um cang so mo ZBC te le khakha Baptist nih hin nu pastor khan rak cohlan a saupi cang mo atu ah hin nu le pa kong ah hin te kan culture kan kan culture hi te ko si lo Laimi nih hin nu nih so deuh si ko ca mo nu le khuang cu cum ding hi ti hrawng hrang te hna kha an rak neih mi kha si nu rak hmu ning rak niam deuh peng le sihmanhsehlaw atu ah hin khoika poah ah khan Pathian a kan ser ning ah hin te khi pa cu ai dannak cu um ko natein Nu zong Pathian nih a ser ve hna i a hman khawh ve hna ti kha zumh a si caah te nu hi anmah kha khi liberated khi zei kan ti lai hman awk tlak kan si ahcun maw Si. kan si ve ko ti kha kan pom. I cucaah cun atu ah hin Khrihfabu ah a cheukhat cu khoika Khrihfabu cu amin cu um ko sel te. Si. Nu ve Khrihfa upa khi deacon ah khin nu i tel hna seh ti kha si le anmah lila chungah pakhat pa nih kei cu nu nan thim hna cun kai phuak ko la bu ka chuak ko la ti ti si lo. Thinlung kha neimi zong kan um ve le te. Le silo atu ah hin CBC se hin atu ah ka van chim bantuk khan nu pastor lak he a poi kan ti bak lo. Cun ordain zong poi kan ti bak lo. I kha zawn te ah khan cu a ruang tu kha cu te Pathian a kan hmuhnak ah cun khi Pathian min ah cun te ai khat ti zong kha kan hei zumh ṭhiamṭhiam. Ahcun zei ruang ah dah CBCUSA nih hin nu hi pastor nan lak hna i te ordain nan hna tiah cun te a nu zong maw Pathian a ve ko hna ti kan zum caah si ko le. Cun khi a zummi paohpaoh cu Baptist ah te ve pa priesthood maw kan si kan hei ti le kan hei thleidang tuk lem lo tiah ka ruah. Na te om lomi zan tampi ve ko mu kha kha kan zapi te kan lem lo mu. Si ko si ko. Amen amen ka ki ma ni cun van ti ko ning aw. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm tuk a si tuk. Sine selaw kha kha khan cun tampi kan van lut ti lai lo i atu hi CBC USA hi thimnak hi tukum summer hin cun a van tuah ding hin an si cang le mah hi hi zawn te he pehtlai in atu hi a voi zeizah nak nan i thim thla si cang cu hlan ah hin teh nangmah hlan ah hin teh pa zeizah dah GSN rak ṭuan nangmah hi a pa zeizah nak dah na si tutan thimnak hi a voi zeizah nak thla si la zeitindah thimnak hi zeitindah nan tuah ma cun zei kan ti la zeitindah a ra laimi thimnak hi zei kan zeiti pungsan hlan in i thim la timi thimnak kong a tuah ning le a kum kong he pehtlai in van kan theihter law zeicah ti si ahcun atu kanmah ram cio zong hi atu Europe ram zong hi si ko kanmah Denmark zong hi si ko nanmah lei CBC USA cawlcangh hoih deuh hin ah mi hi kan pale nih an tuahmi hi kan i cawn cio ah a ṭha kan i zohchun cio ah a ṭha ti deuh in kanmah cio zong hi a kalmi kan si caah hin tutan hi teh zeiti pungsan kha thimnak nan tuah ning le nan kum le cu hlan ah zeitindah nan rak tuah timi pawl he pehtlai in tam nawn te theih kan van duh rih ko he kai lawm. Siseh, tuan deuh ka chim cang bantuk khan 2010 khan te CBCUSA cu a min zong kha van tel si khi organization a hmunmi cun te a function mi le structure he um cang seh ti kha rak si le te kan hong um le full time i rak lak hi 2012 in a si. Oh, Rak lak li oh sa rin lo i kha khan ar Dr. Sidu kam kha te khan ar ke thok te ama kha the first general secretary se le nak hi BM kan ti le te Board of Management si Khrihfabu dihlak kuzale vialte i tuahmi kha si le cucu kum thum ah voikhat in tuah si selaw term hi one term hi kum thum si seh cun kha a ṭuan rihmi pa kha kan duh rih si ahcun term khat khi van peh ṭhannak a um selaw term hnih in seh ti khan rak kal a si. Oh. Kan kal i te khan asa du kam ne khan a van ṭuan cu hnu ahcun sa thla nih van chawn le atu hi keimah a pathumnak ka si. Le amah belte a van i dangmi tu cu atu tu cu term thum i kum term khat i kum thum i term hnih pehnak khan te kum tu kum khat i sa u si law hi hin kum khat term khat te lawng kum li te lawng he se se law lawng he tuan si cang seh timi kha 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 2022 khan fehter si caah khan te khan atu hi keimah hi tukum hi kum linak si caah khan kha a that than ding ka si. Le cucu kan i thim ning a si i thimnak tu ahcun nan theih dih cio bantukin te mi minung kan tam tikah khi tampi zoh a hau khi the area zong kan um cun peng le tlang ti bantuk zong hruainak ka cu a phunphun zoh hau caah khin nomination committee hi ṭha tein form peng an si. Nomination committee nih khan zoh i cun an van chuahpi mi khan te khakha a tlangpi in an van chuahpi. Amah belte cu kan nih Baptist kan kal ning hi parliamentary procedure le khi vei kha kan i tlaih ngai tikah khan te vei mipi an duhnak kha kham awk ṭhat lo caah floor in kai khawh a si ti kha si. Thimnak floor a kaimi zong kha hi mipi nan duh ahcun thim khawh a si ti khan kan kal i cucu kan i thim ning term kong ahcun si. Le atu hi kum thum ṭham khan kan kal le atu cu kum li ṭham khan a van i thleng. Le hmai kan kal lai cu ka thei lo. Na tu tiang i kan kal ning cu si. Siriang siriang ma cu kanmah zong kha kum thum nan van ti khan Europe lei zong hi kanmah Denmark Europe ti ah Denmark hei ti ko sila Denmark zong hi kum thum in kan kal ve tu hi kum hnih in kum thum ah kan kal la tu cu nan van thlen hoi ve le tutan hi zeitin dah kan kan ceihpi ve te hnga zei kum thum le kum li ah khan zei zei ruangah thla nan thlen a zei te thla a cuai nan hei thlai deuh mi khi a si. Oh, a ve a thlaitu cu ka se lo van cawn van cawn awk ah van cawn awk ah kum thum kum li kum li pe ti lo timi le kum thum van nolh timi kha a zei ruangah dah zei deuh khi thla nan hei ruah mi khi si. A ruang set cu cu theng kha sang ti kha cu te chim awk ka theih lo ai sihmanhsehlaw ve minung kan tam le hi tuan cio hna se ti zong a si kho te cu kum thum ti tikah khan pe khawh si tikah khan lai ti politic khi tam ngai cu mu e ve hi um ca khan te kha bantuk pawl zong kha um ti lai ti zong si kho men tin ka hei rual te. Cun thil pahnih in keimah pumpak ka hmuh ning ahcun van van chim ning law kum kum thum a si pek kum li si pek ah te thlen lengmang hi a ṭha maw ṭha lo ti kha ka ruahter ngai. Si. Te belte cu keimah pumpak ka hmuh ning si le te kha kha a si. Cucun thimnak kong he pehtlai na ka hal lo nain van tenh ka duhmi cu kum kong si. Le mah hi CBC USA ah khi atu American zong nih hin te pension te hna maw an tuah ning kum zoh pah khan si. GS a tuan dingmi hi GS thim kum ah hin kum 60 le kum nga tang a si la timi um. Te le mah khakha atu hi keimah hi tahchunhnak ah kha bylaw ning a si ah khan cun te khan a keimah kha mah mah ka an ka thim lio ah khan kum som le kum nga cung sin ngah hnga lo. Oh, ka si. Cucaah atu hi tlawmpal te kan van pehzulh ṭhanmi cu CBC USA ah hin a tlangpi in pastor te hi kum 70 hin pension hi lak si selaw maw? Cun local chat nih an duh rih ko hna a si ahcun maw atu ah kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio khi Si. nih khi 92 years sang cu kum 92 te Si. man cu maw Si ko, le si ko. bantuk pawl kha ahohmanh nih local chat i an nawl nehnak kha i tongpiak lo siseh ti kha si. Amah belte cu kum 70 a tling cangmi he CBC USA i hruainak kha i tel ti hna lai seh ti kha um. Oh. Tahchunhnak ah kum 70 an tlin hnu ah khan cun khi board of directors ti bantuk maw khi kha bantuk level hrawnghrang khan cun i hrial deuh cang selaw mino deuh tu nih ṭuan cang hlah seh timi khi atu lio i kan kalpi mi si le ma cu cu thi kong he zong a van i pehtlai mi si. Eh, a si riang si riang siseh kai lawm tuk. Halo kan van theih lomi na van kan chim le na van kan kan i lawm tuk hringhran. Um, vai ah rianṭuannak CBC USA rianṭuannak lei ah khan van kal tuah usih law uh, hnu khan makha kong he pehtlai in tlawmpal te kanmah Europe lei kong he pehtlai hoih in rianṭuanṭinak kong te kha hika hin hal ding in ca ka rak in kua lo nain ka thinlung um ngai ve le vai ah hal ka van in hal te lai i cu hlan deuh te ah pakhatnak ah hika hin rianṭuan ning CBC USA rianṭuan ning te cun va kau tuk la le hiti i van in hal set ding hi ka van thiam tuk lo le zaangfahnak tein CBC USA a rianṭuan ning hi atu cu rianṭuantu zahzat cu nan van kan chimh cang i mission hei ti bantuk Bible sianginn kaitermi hna harsa bawmhnak hei ti ko usih law CBC USA ramchungpi nih ai hmaithlakmi a rianṭuanmi hi ram ramchung he ramleng he a van kau tuk hnga maw? Mah kha zaangfahnak tein ho cio paoh nih kan van theih khawh cio nak hnga ding caah na van kan chimhnak ding ah kan nawl rih ko. Siseh, na chim bantukin te rianṭuannak kha a kau ngai taktak ko nain te a tawifiannak hin hitin van langhter ning law CBC USA ah hin rianṭuannak ah hin department hin ṭhen a si te. Cu department ah cun mission department an um, youth department an um, cun women department an um i cu pinah cun CENLD tiah kan ti. Le CENLD hi hlan ah cun CE hi Christian education maw hi tattat cucun literature department tattat sinain fonh si ko sa ai khat ko ca ti kha si hmunkhat ah kan van fonh. Ma cu pinah cun minister council khi kan um. Le khi cu pastor lawng te funtomnak kha si. Le cu pinah cun atu lam cu The Chin College kha cu tattat ka atu nai kan thok ka va si. PJC timi a um le Peace and Justice Committee. Cu Cucu kan ram atu buainak kong te hna advocacy te hna va tuah hi ti bantuk State Department rian pawl kha si lo ve kha mah atu atu an si. Cucun media hi a um ve i media hi le PJC hi standing committee an si. I makha pinah khan nan theih bantukin kan ram harnak kan hon ton tikah a CDB hi ti bantuk maw cu atu zong hi CHRC kan ti Chin Humanitarian and Relief Committee kha ve ad hoc committee in a um le ad hoc committee cu herh can paoh tiang um i herh ti lo poah dih ding khi si le cucu a tlangpi in te CBC USA kan i hruainak i department le committee a um tuning kha a si. Le cu rianṭuannak ah cun tuan deuh ka chim bantuk khan mission department hi a biapi bik in rianṭuantu kha an si. Atu hi a tawinak in chim ahcun khi 2% te kha kan van thawh. Cu hnu ahcun he mission director nih khan sponsor a kawl. Khrihfabu kip ah pumpak in he ti a ti. Atu hi Kawlram i missionary an ṭuanmi hi tu January thla tiang i kan cazin ning ahcun 173 an si cang. India hin 133 an um i atu hi 306 missionary thlahmi hna an si cucu an tam ngaingai. An tam Le ngaingai. Pinah khan mission department rianṭuannak ah hin zeidah um rih ti ahcun a su chin pawl khi te mah khi Bible sianginn ah rianṭuan ṭi ding ti khi ṭha tein hnatlaknak neih si cang. Cun khan Malaysia khan kal a si i anmah mission department hruainak khan Malaysia tu ah hin kan kanmah Laimi khi thong 40 hrawng an um cang tiah kan ruah i te. Cu vialte kha fellowship in an um. Fellowship nan mi kha su a ngan ngan khin peng le tlang khin ṭhen viar a si te. Hi kan i fonh a hau cang timi kha vat ti pi an si. A biapi bik i ruahmi cu fellowship cu khi chiatnak ṭhatnak lawng ah khan khi i bawmh si. Cun fellowship nih a tuah khawhmi level kha hihi kan si awk si lo. Zeicahtiah Malaysia tu ning te sin caan saupi kan um cang la mu kum za kan ruah hau ti kha ruahnak um khan fellowship kha church ah i thleng selaw mu cu church kan thlen tikah legal tein a Malaysia cozah zong nih theihpi i pastor te zong kha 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 chung an luh si ahcun zalong tein Pathian rian an ṭuan kho lai. Atu pastor te khi an rian ṭuanmi a tam deuh kha cu atu kan chim bantuk cun thih lo ton caan le te kha chiatnak ṭhatnak ai zohkhenhnak bak kha si caah hin mahi level cu a si ti lo ti kha tuah a si. Cu lawng si loin kan fale pawl vialte khi kai siang kai lomi vialte kha khakha zeitindah kan bawmh hna ti kha si. CBCUSA Mission Department nih hin inn zong a hlan piak hna. Ya tu zong monthly thlachiar te hi US dollar 14,000 hrawng he pung ti cucu rianṭuan ai thok cang ti kha van chim i cucu mission rianṭuannak kong le khan te maka kha pi kin a tawinak in ka van langhter mi a si. Le atu ah hin mission department cu biapi bik in tangka tam cem kan hmannak cucun kan i hmaithlak mi zong kha kha a si i cun a pahnihnak ah nubu zong hi an ti ṭha ngaingai i atu hi nubu nan i tinhmi pakhat le bang cu tu hi ve ah hin tar zohkhenhnak kan ti ko lai maw tu cu inn nuam tiah min an bunh le an bunh thai ti la maw ka thei lo i inn nuam ya upat deuh hnu i tar hnu i te khi fale sin i um kho lo ding mi pawl le zohkhenh hang mi pawl ca ti si le atu biatak ten cu cu senior home kha an i tin cuahmah ti si. Nubu hi anmah tein hehchet tiah fund an kawl rian an ṭuan i te nubu rian a lang ngaingai mi si. Mizoram lei i kan ralzaam pawl ralhrial pawl maw mah hna pawl zong kha a ve tampi bawmhnak an tuah hna i nubu rianṭuannak hi biapi ngaingai in kalmi si. Le tu hi mino youth pawl hi biatak tein tu hi tukum hi full time in lak cang la. Atu atu hi a van i chapmi cu mino hi full time in kan van lak cang lai te. I mino full time kan lak tikah atu i nan America ummi kan fale pawl maw khi biatak focus in sisel ti kha ruah a si. Chinland project ti hna an nei. I keimah zong tha ka pek ngaimi hna cu upa nih cun Laitlang ummi Mizoram a zammi pawl khi ṭha tein kan theih hna i te ka kan he kan i pehtlaih ning kha ṭha ngai. Sihmanhsehlaw hika a ṭhangmi kan fale nih khan khan hna kan nu le kan pa khi ram kan tantakmi hna khi an ah khi ve ah zawnruahnak maw ve khi hmai le a zor deuh sual ti kan phang. Cucaah cun kum khat voi khat paoh cu nan tlung lai te khin hna ti kha project kan suai cucu atu biatak tein tha kan pek mi hna si. Le anmah zong an ṭha mi mino pawl an fel ngaingai. I khat ah voi khat ah mino pawl conference nan tuah i nai le bang kha cu zakua reng lo an kai te. Tam tak. Teenage pawl lawng te an si. Atu zong hi hmaizarh hi mino pawl nih an Bible siang kai mi pawl te anmah pawl kha seminar khi zei kan ti lai retreat phun te khi tuah an tum chung tuah an i tim le cu zong ah cun i biatak tein anmah khi mino ministry hi biatak tein tuah an tim i mah khakha mino pawl kong ah hin hmailei kan hruaitu kan i bochan mi hna an si bantukin te biatak tein thazaang zong kan pek hna. CBCUSA zong nih hin mino rianṭuannak hi a si khawh chungin atu cu mission department nih hin foreign mission a focus ngai le te sihmanhsehlaw kanmah homeland mission kha khakha cu mino pawl nih biatak tein nawr hna sehlaw atu kan pawl khi drugs media a luat lomi vialte hna hi teh an luat an rianṭuan seh ti khi mino rianṭuan ah kan tinhmi si. Le a pathumnak hi a palinak hi te ko silo ve CNA rianṭuannak hi atu hi kan duh ning tuk cun atu CACC hin kan i bawm i Laitlang lei i Laica kan tawlrel tuk khan si. Atu cauk he ti an chuah i atu i kan biatak te kan i focus mi cu commentary kong kha si le te. Tu i tial cuahmah a si. I tuan deuh ah cu committee in tuan a si na tu cu a committee a uak lu caah cun a minung kan thim hna lai tangka kan phah hna kan tial cang lai kan ti tu he biatak tein a a tial mi pahrang lo an um cuahmah le si kho san cu atu kanmah BM meeting hlan ah hin chuah kho ding in kan i zuam lai ti kha kan target si. Cucu a ca lei kam ti ko seh te kan i mi hrimhrim ah hin kan ca le kan holh kan nunphung ṭha tein kilven hi CBCUSA ai tinhmi kha a si caah khan hi zong kan a si. Le a dang i atu standing committee le ad hoc committee kong tu ah hin cun PJC hi atu i Peace and Justice Committee hi atu i State Department te hna i te kan kong a va chimtu ding cucun atu zong ah hin khakha biatak tein rian an ṭuan le annih tu cu kan ram a buaimi kong mi nih an kan theih khawhnak ding i heh ti rianṭuantu kha an si. Media tu hi cu nan theih bantukin te media lei hi cu hiti civui te hna kan tuah caan hiti bantuk cu a dangdang tarin te hna kan chim caan tete ah kan hruaitu kha an si. Amah te pakhat hika hin van chim ka duh ngaimi pakhat te van tenh ta ka duhmi pahnih um le te. USA kan rianṭuannak ah hin a pakhatnak humanitarian kong hi si le kan i hmaithlak cemmi cu hi si ko. Le atu ah hin kanmah lawng zong si loin global in GCHRC kan ti te Global Chin Humanitarian and Relief Committee kan ti ramkua kan i komh le nanmah lei zong kha nan i tel lengmang i thlakhat voi khat peng hi meeting kan tuah i cuni Laitlang i Kawlram mi atu Mizoram i te zam zam pawl IDP pawl le CDM tuah pawl kha bawmh an si. Amah belte cu tukum nikum December thla khan te kha kha kan van stop. A ruang cu khi bawmhnak kha hong zor cun khi anmah zong kha te caan hong tikah khin khi anmah te khan an um khawhnak ding lam kawl hna selaw ti kha kan van tinak a si. Cucu biatak te i keimah hi caan tawite ka ṭuan chung i kan i hmaithlak mi hin cucu a biapi kan ṭuan mi si. Kanmah CBCUSA nih hin to the Chinland government an van form bak ah khan te kan miphun ah kan funtom tu an si cang lai tiah kan ruah caah khan kha lio ah khan BT meeting ah khan kan dir bak a hau. Zeicahtiah kan i ṭhen tuk peng le tlang in khi kan rianṭuannak kan i bawmhnak zong a si ah cucun ral kan doh ning zong thazaang i fun deuh seh ti kha rak si. 10% kan rak thawh. I cu 10% cu 60% hi via government ah kan bawmh hna lai i 4% hi atu ka chimmi humanitarian ah kal seh kan ti. Cu tangka cu ram dang ram riat maw i an van thawh mi khat ka kan van bawm i mah te khan rian kan i cucu ya kan kut nih tampi chun tiang i lam Pathian lam kan hruainak a langmi a si ti kha van chim. Cun pakhat te ku van ten ta rih ko ning mu. Siseh siseh. Mipi an the a ṭha ding kan ruah ca khan si le. Lio i kan miphun i kan kawl cun piahtana te ko seh kan kan challenge mi cu kan i ṭhenmi bak a si. Si. Hi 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 zeitindah kan i funtom khawh lai ti kha ruah viar a si. Kanmah kan van luh ka te ah khan hi a Falam ti ko hna sila Falam Hakha cu si te CBNA he hin kan i kom lengmang i te an ka ruah kan ei ti bia kan ruah ti i a Falam le Hakha hi mi nih an ai huam in kan rel. Sihmanhsehlaw. Kan i huatnak ning pakhat hmanh um lo. Kan thawhkehnak in cucaah cun hmunkhat ah kan i fon ahcun kanmah tam a tam cem ve kan si ko caah hin kanmah kan i fon ahcun a dang zong kan kan sawm khawh ko hna lai ti ruahnak khan te khatnak khan Falam lei in anmah CBN in pastor pakul kanmah pastor pakul bak kan i tong. Nuam ngai bia kan i ruah hna i kha kanmah nih hin remdaihnak kong hi i hmaithlak ko sih tiah kan rak ceihmi a um. Le a zong ah CPRI kan ti. Peace and Reconciliation Initiative tiah kan ti. Cu minung pathum ve kan i thim. Paruk kha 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 hin hin kan hruai u ti kha si. Cu ka hin kanmah len te. Ve ah hin minung pathum anmah len pathum kan i tel i cucu khate khan kan i hruai i khan kan van kal le atu hi mihni dang pawl zong kan sawm hna le mihni pakua an van i tel cang. Le rianṭuannak cu tuchun ah hin ziah a langh ṭung lo tiah min tampi in an ti ko nain te kan rak tuah ka hrim te ah hin heh ti i phozar ding kan rak ti lo. Khi rianṭuannak kan heh ti media te hna i va langh maw i thil va tuahmi a tam ngai tikah kan nih cu chung tein kan ṭuan lai kan ti. Cucu atu tiang hi biatak te a chung rianṭuan mi si. Le voi tampi meeting zong kan tuah. Cucun pakhatnak cun dialogue kan ti le te biaruah hi biapi kan ti. Hi ka Laitlang lei in CBNC zong ah CCNC zong ah te cun ti zong khat biaruahnak cu kan nei lengmang. Le cu kan CBC USA nih hin keimah zong nih hihi cu i hmaithlak bak a hau ti ka rak ruahmi pakhat te si le caan tampi kan pe na tein mithmuh ka tong ngai ngai in te thil tam a lang lo na tein a chung khin te zeimaw zat mi kan si ko ti khi cu ka hmuhmi tete a um le cu mipi zong nih hin te hin nan kan a ṭha ngai a ṭha ko rua tiah ka ruahmi si. CPIR tiah min kan bunh i si kho selo cu hmailei hin te Chin Christian Council ti bantuk tiang khi ti nih hin kalpi selaw khi ramdaihnak zong herh peng ko la ral hmanh cu ahcun makha ramdaihnak ding a ser khotu te khi mechanism zong khi hin hin chuahpi te seh ti tiang kha tin si le hmailei kong cu an chim kho lo i hruainak zong cu a van kan bang thleng le te hruaitu thar in hi kong hi cu biatak te an i hmaithlak keimah pumpak cun a ka duh ngaingai mi a si ti kha van chim ah ya CBC rianṭuannak kong cu chim ahcun tampi chim ding am rih nain te ya tlangpi ka te khan khi pei ka van ka van pick up thluahmah ko hna le. Siseh siseh a ṭha tuk ṭha tuk ṭha tuk kan i lawm tuk. Monica pa hna nih kha he pehtlai in biahal ding na neih ah si cun van hal ta law macun a dang ah kan van kal la. Hello, kai lawm tuk. Atu i na van chimmi chung te ah khan The Chin College na timi ah khan atu hi CBC nih nan zung te kha cu ka van hmuh le a ṭha ngai a sanain a van fa deuh le zeitin thla inn lo kong hna hi nan zung te ah khan man nan ṭhu dir ko rih la hmunhma hna nan nei maw hmailei ah inn le lo sak hna nan i tim maw cun The Chin College hi teh zeitin thla certificate pek tiang ma si la hmailei ah degree khi BTA hei ti bantuk master hei ti bantuk tiang hna khi timhtuahnak nan ngei maw timi te kha ka van sei uan sa ngai la. Siseh ah ṭha tuk kai lawm. Le a pakhatnak ah kan office cu nan hmuh cio ko le te. A hmu mi pawl cu an lungting lo. Kei le bang cu ai Mizoram ka tlun hnu ko ah khin LEKBK te hna an office maw khi tu Churches Mizo te hna an ke ta tum tang ka hmu tikah khin te ka ti le ya khi chim awk thei lo ah khin kan nih cu simple living high thinking kan si ka ti tawn. Ya hin keimah ka lu ka te khan te a pakhatnak ah office hi rumra ne deuh in hi kan zuar la le ti a dang a hmun lai deuh va hmun khi a luh chuahnak hrim he kan office kha zu than bak hau pe a si ko lo ka ti EO ah ka chim cucun kan ma board of director ka chim le kan pass nain te BT kan chuah pi an duh bak lo an duh lo nak zong kha sorry an duh lo nak zong kha reasonable ngai si ko ka ti kanmah ah hin an rak ceih cangmi pakhat ummi cu CPC USA nih hin eka 50nak a pi lomi hmun cawk timi um. Hmun ah cun a herh ning in office zong i sa seh ti kha si ti te. Ma cu biakhiahnak cu a nun rih caah hin atu nan timi hi cu ma ko law hmun lei to kan kalpi ko ti an rak kan ti. Khatnak BT ah le keimah duhning ahcun kum khatnak bak ah khan zung dang tharmi deuh kan um ti lai ting ka rak na khan a ṭha ko ka ti. Majority vote nih khan te khan kan fial caah khan khan kan kal te. Mah khan The Chin College van thok a si. Anmah zong cu atu hi inn pakhat in hlan mu. Hi cuka cun library he ve hen um ve. Kan office cu hi si. Inn hmun cawk ding cu tawlrel a si. I har ngaingai zeicah tiah khi a harnak kong ka um ko silo Pathian ah kan zaangfah i tu hi kan cawk cang. Le ka 105 si. Atu kan umnak office in 40 minutes hrawng a rau, 35 40 hrawng a hlatmi ka si le te. Cuka cun hmun kan cawk i atu hi closing kan tuah ka te si. E atu na van timi hmailei ah na timi ah khan cuka cun si kho si le te. The Chin College maw kha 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 khan kha chung hei khum seh. Kan ruahmi si. Cun kha chungah khan office zong inn sa seh maw? Ti kha i ma cu cu hmun cu kan nei cang i te atu hi new admin a team thar mi nih khan ma kha an van manage than lai te. Cucu thok ding si. The Chin College le bang nih an vision neih mi cu khi a inn tete kha sa phot usila law te. Ti kha si le thil khi a cu bang hna tlam tina khan cun a van i thok ding khin a um le na van hal mi zawn ah kha zawn te kha a cu tu kan vision kan i tinhmi a si te. Hmun cu kan nei cang natin kha hmun chungah zeitik ah dah mithmuh kut tong in te an an dir te la ti tu kha cu hmailei va si sela. Cun pakhat te van ten ka duh rih mi cu nan theih bantukin atu ah kan miphun hi si nai zong ah khan tuni ka chim i keimah kum li ka ṭuan chungah hin min a thi 175 kan si maw kan mah CBCUSA member hi cu chungah cun kum tling tar thi kan ti ko lai kum 60 le kum nga cung a thimi so 27 lawng an si. A dang pohpoh hi cu ai thatmi mah te ai thatmi hi pakua hrawng an si accident hi pahra hrawng kan si. Cun tam deuh cu khi mah pum khi pum i dawt lo ruang kan ti hnga maw maw i zohkhenh lo ruang i khi stroke te hna i te ko mi chung le dam lo na lawng te kan si. Cu mah cu kum 50 kum 60 hrawng han tam bik. Le cu caah cun kan ral ngan bik atu i aho paoh nih kan timi zu te hna te rak te hna tu ah he chet tiah siangbawi nu le pa kan ti hna cu adang dang thleka zong ah hin CBC zong nih an tuah cun ZBC zong nih an tuah i CBC zong nih hin mah hi rehab center hi kan nei viat ko ti kha ruahnak um caah khan mission department nih hin te inn pakhat le eka pahra an cawk cang. Le mah cu an cawkmi tu cu hika hin kanmah zung hin atu nai The Chin College nak a nai deuh si. Cu cu mah cu inn an cawkmi cu an remh cuahmah lio si. Cu te cu si atu i CBC rianṭuannak ah hmailei a biapi ngai dingmi khi i chanchuahnak kan ti hnga maw maw khi tuk ca khan rehab center kha tu hi kan nei cang nain kha tlawmpal te kha facilities pawl kha a ready rih lo caah khan rian cu kan kho rih lo le cute cu CBCC rianṭuannak ah a bia na van Chin College le inn hmun kong na van te khan ka van ka van theih ṭhan sa te mah ka ka duhmi si. Sasalap kai lawm tuk. The Chin College kha atu kha zeitin thla atu kha cu certificate hrawnghrang khi zarhkhat zarhhnih khi nan pek hna la hmailei ah puitling ngai in van tuah i bachelor hiti bantuk cu master maw cun doctor tiang hna zong pek i lai lei hna zong khi van pehtlaih i van ratter ding hiti phunphai tiang khin plan nan suaimi nan suai chungmi zapi theih awk ṭha um maw? Cun anmah Mirang pawl he hna zong van i pehtlaihnak hei ti bantuk tete pawl khi. Cuse ah kha ve ama kha oh na van ka hal ton ko na ka van phiah sual le tha tu ve The Chin College hi a tawinak in ai thawknak hi tin dah si tiah cun continuing education ti si le te. I pastor te zong hi i tat lengmang kan hau. Cucun kan cawnmi zong hi Khrihfabu ah busy rianṭuan peng i te kha bantuk kha kan tuah lai ti khan rak ruah a si i te. Bantuk khan ti si caan sau tuk rak ruah hnu ah khan hi hong chuakmi si. Atu cu a zei si a thok cang ko seh ti si. A pakhatnak kan i tinhmi cu hika i a phan cangmi pawl bia theological maw khi biaknak lei i kan fimthiamnak cawnnak ding maw cun a pahnihnak ah Laitlang le Kawlram zong in te hmai le hi siang nih ṭha te kan kan tuah khawh si ahcun Mirang siang va kai zong hau ti loin I-20 visa te hna zong te khatiang khan ti kan ram ram chung ram leng ca han ti kha rak si le atu na van halmi zawn te ah khan The Chin College cu atu tiang cu ti mithmuh ka tong ngaingai cu a lang lo na tein kan atu principal kan hei ti kan president hei ti ko sila the Reverend Henry Lian nih hin a van kan kalpi i atu tiang kan kal ning ahcun a pakhatnak ah hin hi certificate hin thok a si le atu zong hmai zong kai ding an um rih i atu i hi lio ah timh cuahmah mi cu atu kanmah lawng cu a si kho lo ti kha fian ca te atu i MIT zong nih an pehtlaih mi hna atu i Kansas i ummi Central Baptist Theological timi atu i hong kai lengmang nak khi mah khi sianginn khin tu khi pehtlaihnak kan tuah i tu hi MOU kan tuah cang le rian tuan ti ding in partnership khat te tuah ding in a si i kha kan tuah ding mi ah khan dimin program ai tel mu min cun a pahnihnak ah atu hi bachelor mu in cun khat kan huamsam te kal ding khi tim a si. Cucaah cun atu ah khin faculty member zong si cang i board of director zong adang amah tein a nei cang. Le atu tiang ah khin cun timhlamhnak ah khin caan kha te kan tang rih. Le a rau ti lai lo zeicahtiah makha thok kha tu hi timhlam cuahmah a si te. Na timi atu certificate level kan timi khi cu a taktak ah khin cun aa karlak tete te khi. Tikhi zong kan hal lengmang. Hi certificate nan pekmi hna pastor friend khawh sila maw an ti. Lo khi khi cu anmah personal pumpak te khi Bible college an theihnak ding ca i te tuahmi an si. Le bantuk Bible le interest mi pawl le vei pawl ca than na ten khi bantuk pawl khi khi Khrihfa upa hna kai hna so kan duh ngai. Zeicah Bible study te hna i a hruai kho ding maw? Cucun tlawmpal te zeitin na Bible rel ning a si. Zeitin Bible hi Bible study hna tuah tikah timi khi bantuk a khi lam hmuhsaktu khi si. Ti kha mi si le na van kal mi zawn ah khan hei tin van let ning law tu degree level te cun di tuah ding kha tu hi timhlamh a si. Rau tuk ti lai tiah ka ruat lo zeicahtiah ka Central Baptist he khan ṭha tein MOU kan thut dih cang mu i anmah he i bawmh khan cun te khi kha tuahnak lam um lai. Keimah pumpak hin cun kan thawhmi 1% peng in nun ding hi cu a si kho lo caah te anmah he i van i bawm i ta cun grant te hna sok ve mu hi van ti ding hmanh khi tu cu saduhthahnak nganpi cu kan nei i The Chin College zong kan thok cang. Pathian lam ah kan hruai i atu ah cun kan kan miphun hi hitin ka hei chim lio Pathian thluachuah kan pek ning hi a mak tuk ka timi cu atu ah tangka in ti usila te millionaire tampi um cang cu mu kan miphun cucun atu ah fimthiamnak lei in vawlei cung international level in khi resource tampi kan nei cu mu atu zong hi kan youth department kha kan fale siang kai mi khi mu an line an lak mi te khi list rak tuah u law mu hmai lei ah khin Laitlang tu ah siangkhan an tuah mi te Chin University te hna zong ah tu nizan ti ni zong kha Mizoram le rak kan leng min um le kan zong ah hin te khin pawl kha hi kan fale pawl he khi an mah le an lak mi line khi zeizat dah kan neih timi kan theih ahcun khi tangka thazaang lawng in bawmh si lo hin te lecturer khi mu visiting professor hna zong kha ram khawh ding zong khi Malaysia zong ah in Mizoram zong ah mu Laitlang zong ah ti khi hmailei cun a rau ti lai lo. Pathian nih hin kan miphun chung hin khi human resource tampi a kan pek ko ka ti tawn. Ka van chim duhmi cu The Chin College zong cu te atu hi kan khi ve tam tu kan nih PhD pawl mu le kana pawl nih khan tha te khin a lungrual te kun tan ah khan cun hi ran khawh ding a si ko ti khi ke ka hmuh ning si le kha kha tin ngan pi kan nei ko hi cucu atu hi kalpi cu amah ko lio si ko ti tu khin te ko mi siseh kai lawm. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak a pek la le. Mission rianṭuannak kong he pehtlai in Reverend Dr. Van Thawng Lian mission director a si lio ah khan zeidang mission ṭuannak kong kha cu tampi na van kan hrilhfiah le siangngakchia minung 70 hrawnghrang kan rak cawm ti kha a kan chimh bal le mah khakha atu rambuai le zaam he vei he a si le Atu hi vawlei lei siang si ah Bible siang na si ah Kawlram chungah Laitlang chung zongah CBC US mission lei in nan cawmmi hna an um ti maw? Sianginn nan kaitermi hna? Ah mah zawn te cu sorry bak si Monica pa. Ah ka zawn te bak kha te van le kan thei bak lo le khale i missionary kan thlahmi hna pawl le te atu i khi kha pumpak i si loin tahchunhnak Malaysia maw an tuahmi ah khan herh ning pawl tangka bawmhmi pawl le khi vei lawng kha ka thei le a siang ha bak in siang kai tir mi ti tu hi cu ka thei bak lo. Sa van thong mi um ah khan cun a um la ti nak si le te cu cu zong nih te hmai le kha bantuk kha um halnak zong kho mi si le kha ka the kho ka van la mu kai lawm. Siseh kan i lawm. Kha siseh Monica nu nangmah ka van in pek ṭhan na la ka lawm. Siseh. Nan rianṭuannak kong na van chim ciammam le vai a hal awk hmanh khi kan theih lomi a hal awk zong kan thiam lomi thil tam tuk a ruah awk hmanh kan rak theih lomi thil tam tuk nan rak tuahmi kha tuchun caan ah a thar in kan van theih ṭhan le kan i lawm taktak a si. CBC USA rianṭuannak zeitluk in thla zei amah le khap tawk tein kar a hlan cuahmah ko timi kha tampi kan van theih le kan i lawm tuk. Bawipa nih hinak ṭhawng deuh in in thuam chinchin ko hna seh ti zong kha van pehsoh ka duh ṭhan. I atu kha vai ah cun department pawl khi nan van um len le na van chim len le mah kha rianṭuantu kha office ah khan pa zeizah hme nan ṭhut tak le aho le ho cio thla nan ṭhu takin full time rianṭuantu kha zaangfahnak te mah kha ka van lanh ta sual le van theih cio ding ah kei le bang cu nan office khi tu khi Utah na um le US ka rat i ka mo Europe ram motor mong pungsan cun ka ra ngam bak lo hi kan leng kho bak na lo kai phuhrung ziar. Si tuan deuh khan van chim dik na ten te rianṭuannak kong ah khan keimah nih ka van hrial sual deuhmi kha si le atu hi full time i rianṭuantu i atu keimah kan office ah hin cun minung pali kan si le minung pali ah hin keimah le mission director maw cu CENLD director le kan office secretary si. Cucun The Chin le ah khin full time pakhat cu um le panga si panga ma cu panga cu full time a ṭuanmi kan si. The Chin College khi anih kha cu elective cu a si natein te khi ṭha mi a si lo caah khan appointed bantuk a ca lo lo si mu cu ka chim kho lo le cucu office secretary hi an Aw aw a van tla le mi hi internet ma ni appoint si ve hoi le tham an rak sa a rian tuan a fel i a a tha a tha than cang a tha cang. Te office secretary hi ani cu appointed si le te khi thil dangdang vem lo ah khan cu a dam ko tuan kho kan sa hmun ding si. Keimah le mission director le CENL director hi atu July thla election hin kan ṭam a dih ding kan si. Le cu rianṭuantu kan si. Oh, a si reng si reng. Le siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk hringhran. Vei hi CBC USA rianṭuannak ah hin na ṭuan chung ah hin ah hi zawn te hi cu vei ah cun kan i kan rianṭuan chungah Bawipa nih thlaw an kan chuah biknak hmun le hi zawn te hi cu thluachuah kan conak bik si ko kan i chimpi awk a hmunmi si ko tiah timi pawl tampi cu va um hnga i ti. Kha pawl chungah nangmah si seh cu hlan a si zongah van kal dingah a dang cio zong nih van i cawn ding oh hi zawn te hi maw ti van chim ding ah khin zei pawl khi thlan sing ha a tampi cu a tampi lai la khi chungah khin zei maw zat te khi an kan chim la. Tam a tampi nemmam lo chim ning um lo tiah. Rian a voikhat in ka hal bal cang le. In a ṭuan ka duhmi ka ṭuan khawh lomi le ka ṭuan manh lomi lawng te an si le lunghmuih ding hrimhrim ka nei lo ka ti le te. Rianṭuannak ah hin zapi te i bawmhmi ṭuanmi kha si le ti lo atu tiang i Pathian lam a kan hruai i kum li chung hika i a rian kan ṭuan chungah hin tahchun atu kan van chimmi tete te hi te hna kha a van i thok kho hi te ko sih. Atu ah nu nu bu hna zong cu te thil khat van ti cun rianṭuannak zong hi okay ma pumpak hrim hi khi kan leadership style hi delicate deuh kha si peng le te rian hna pawl an ṭuan khawhnak zalong deuh i ṭuan dih hna seh ti kha si. Khan zong tein rian kha an ṭuan cio le an ṭuan chungah hin khi cuti ngaingai in ah hi zawn cu kai lunghmui ko ti i va chim ding tlak i kan tuahmi ka tuahmi te ko sul te kem ah cun chim ngei bak lo i ka chim bantuk khan kan santlaih lonak le kan tuah khawh lonak tu hi tam deuh khi ka theih le tu Pathian nih hmailei ah kanmah nak i ṭuan kho dih mi zong kha ruah a kan pek lai zong ka hei zumh hi. Hi luka te bel te hin ka rak ruahmi thil um le te ka tlamtlin lonak tu van chim ning law ka rak tinh hmasat bik mi hi atu kan miphun kan holh zong a thei ko mi CBC se luh viar ding hi ka rak i tim le ta Matupi pawl hei ti bantuk maw Zotung ve pawl he ka ṭang ngai an an meeting ka va kai le lut an lut dengmang le a donghnak ta khin te an lut deuh vak lo le cu bang si ngai sa tiah rian kan ṭuan ṭinak ah hin te khi hmunkhat i fun viar ti khi ka hei duh i kan kan ni kan ṭuan chung hi ram a buai lio has ai tong cucun khi nan theih bantukin kan luka hrawng le bang kha cu te khi tangka kong te hna thil dang dang kha si le Pathian nih si kan ti lai a kan umpi ko ti ka hmuhmi tu hi cu hrawnghrang cu chim ding. Si ko seh, si ko seh, a tampi ko na te na kan chim lo ko hi. Siseh, siseh, kan i lawm tuk hringhran. Uh, vei hi te um, kan ram dothlennak kong he pehtlai in tlawmpal kan bia van pial pah sual maw? Uh, pumpak atu cu pumpak lei in van kal ding zong si cang na tein van ka ruat thiam rih ko. Atu hi uh, kan dothlennak kum hi zeimawzat zong cu kan van kal cuahmah le kan thi dai cuahmah bantukin kan um na tein kan ram le ai sersiam hlei lo. Uh, kan miphun le kan har ning cu nak hmanh in a har chinchin dirhmun ah hin kan dir hei ti bantuk phun khi a si. Le cucaah cun mi hi atu ramdang i ramlem mi a pem mi hei ti ko usih law atu a pem mi hei tiah Mizoram i a zam mi zeimawzat zong cu an um. Ma cun atu Thlantlang hna le bang cu a va rawk dih van si. Uh, zeimawzat tete khuate ah um ngam lo lungrethei ngai in van um lio zong hi a van si rih caah hin hi he he pehtlai hin te Uh, zei ruang thlam cu ka van in hal ti si ahcun zeilei poah han biaknak le hi Pathian a ṭha i kan nih Lai miphun hi uh, an kan miphun ning in an kan funtu kho bik hi cu biaknak lei hi si ko tiin keimah zong hi ka hmu le kan pa le hi a hlei in atu le bang ah hin cun CBC USA kan pa le uh, nih nan van kan fun i nan khuakhannak ah hin uh, khoika ram le khoika hmun ummi paoh nih hin kan in zulh ko rua hna a ti deuh hi kan ram dothlennak kong he pehtlai zong in kan van in cuanh kan van cuanh tik zong hin khi hoih deuh hin kan kal ko rua tiin ka ruat le mi hi hi kong he pehtlai hin te zeital zeital khi khan mi ruah mi ah hi te deuh hin siseh la tiah nan ti mi hna um el maw khi khin maw kan ram dothlennak le hi hi a va si rih ko kum zeimawzat zong kan kal lai zong kan thei lo khi ti khin ma zam mi khan va zam rih ko hnga asiloah khin te ah hi zawn te an hi ti hin hmunhma hi lau la tha ko lo maw hi ti deuh hin hi hmun ah hin i sersiam seh law timi khuakhan lairel mi tete hna khi kan theih lo mi an nan neih mi hna um maw hi kong he pehtlai in zeitel zalte um maw van kan a um sual a si si ahcun na van kan chim kho hnga maw tiah ka van in nawl ṭhan ta rih ko. Uh, siseh ria hin uh, na tuan deuh zong na chim le CBCUSA van ti ahcun nan ti CBCUSA hi kan miphun tampi kan i funtomnak cu si. Le mah belte cu nan theih bantukin kha bantuk dothlennak kong te hna tiang tiang i khan te kan input kan tuahmi um lo. A ruang cu uh, khi boundary maw mah le re ri te um cio i cucaah a si khawh chungin uh, zeitindah kan miphun kan dirkamh lai ti cu kan ruat nain te kan mah mah te deuh mah te deuh in timi cu uh, a um lo tawinak in ya politics a kan kan nai ngai ji maw i a kan hruaitu tampi mifim an um ko an man an tuaktan ko i CBCUSA tu nih hin cun kan bawmh khawh hna nak lam maw i cu hmanh cun kanmah religious organization kan si bantukin i humanitarian maw leikam he fak deuh i thla kan bawmh hna ding a si ko ti kha kan dirhmun e cu bantuk zawn cun te ka kanmah nih khan ka ngai thil kan tuak mi um lo. Si a ṭha tuk a ṭha tuk ṭha tuk siseh siseh kai lawm tuk hringhran ne. Asine si ahcun van hal ding tampi um ko natein kha kha tu khan van dih si la tu hin a caan zong tampi kan van in lak cang le um vei te ah pakhat te ah ka sia van herh ngai mi te Europe ram zong cu na van kan phan cang i na van kan tlawng cang i na van kan hmuh ning ka dang ram dang na tlawnnak zong ah kan nih kan cawlcanghnak cio Khrihfabu cio kan i funnak le kan kalnak hmun cio pa social level in rian kan ṭuan kan i pehtlai dih cio hna. Mah kha na van kan hmuhnak zawn te ah hi zawn te hi cu ram thumnak a phami nih Khrihfabu cio zong nih siseh association level cio zong siseh hi zawn hin cun hi ti deuh hin thazaang nan chuah ding ah hin a rak ṭha ko lo maw ti na kan ruahmi na kan hmuhmi a um maw? A ben na bia atu kan nih Denmark hi atu hi vai ah cun Khrihfabu hi bu kuan kan um i minung zong cu kan hei tlawm ngai i atu bantukin naite khan GS tu cu lahkhah hi full time hei tiah 75% sim ma cu 70 he si ma kha CCADK ti nih khan a hei pek ve le a tangmi kha local church nih khan lahkhah khan hei pek le hi tete hin kan van i hruai ve le um, zei ruangah ti si ahcun Khrihfabu pawl hi anmah Denmark Mirang pawl he hin kan i pehtlai churches pawl hi ka khan Baptist Union pawl hi ai pehtlai mi kan um makha khan pehtlaihnak kha 5% ma si 6% me Monica pa kan pek si kha 7 me 8 8%. 8% Baptist Union ah khin tikau Baptist Union hi 7 CCADK 7 si o CCADK ah khan ai mati khin Baptist Union ah cun anmah Denmark pawl he kan i pehtlaihnak khan pek ṭhiamṭhiam a hau kanmah churches pawl kha association level in kan i pehtlaihnak khan pek pek ṭhiam khi a hau le tu hi kan re kan khing a rit ngai a cheu Khrihfabu nih cun Baptist Union i pehtlaihnak pek si kanmah kan i pehtlaihnak ah pek a si hiti cun si kho lo ti khi si a cheu nih le kan nih cu kan ram fate hika ram a ummi kan si le anmah he pehtlaih lo cun si kho lo timi pawl hi kan um len le mah te ah khan a cuai van thlai tuah usih law US ah hin te khati bantuk phun khan zei kan ti la anmah Mirang pawl he nan i pehtlaihnak a um ve maw asilo ah thlan CBC USA hin Laimi Khrihfabu hi tam deuh hin nan i pehtlaih ko i atu na kan hmuh ning hi kan van i pehtlaihnak kan cawlcanghnak te zong hi zeitin thla lang hlat in nan van kan cuanhnak hin nan van kan hmuh ning a si timi te kha van van ruahnak van in hal na hmuh ning van in hal ka duh ko. Siseh te doi ku ve hin voikhat te khan sin ka ra le te. Te. Te khan ni nan sining kha ka ta chung taktak su kei mun atu na chimmi pawl tete kha ka hei theih i a pakhatnak ah hiti nan nun ning ah kan kan a ṭha ngai ti ka ruahmi cu nan cozah ka si te. Si. Khi cun rianṭuan mi paoh khi ṭha te medical kan ti lai health maw ya khi nan nan neihmi kha maw sizung damlo caan te hna i te Caan si. A ṭha tuk ka hei ti le te hei hnga le kan khoi America zong ah hin local chat cio kan kal ning kha ai khat lo le te. Ol tein bia kan chim tawn i Khrihfabu ca rak har ngai mi khi um tawn. Le sihmanhsehlaw zeitindah overall in a tlangpi in khi uniform deuh in kan kal kho hnga timi pawl cu kan hei ruat lengmang i atu chimmi zawn ah khan ka sin har ngai mi tu cu vei kha si pastor te nan i zohkhenh ning tu kha si seh. Hika America ah hin khakha tlawmpal te hechet tiah khin te chim pah lengmang si i a van ngai tiah ka ruah. A pakhatnak ah hihi cu a ve a common tukmi kha si le Khrihfabu kha pastor nih ma hruai la chairman ti pawl hna kha cu te hi cu kan i thleng cang kha kha cu khi tuan deuh i kan issue si atu hi cu a Khrihfabu cu pastor nih ṭha tein maw a hruai ding a si khi a chim tuk a si tikah khin kan lungfiang ngai cang ko tiah ka ruah. Amah cu kha pastor pa kha zohkhenhnak ding tu ahcun nan ṭhancho deuh cu a ṭha ti hi ka ruat peng. Hi hika zong ah hin tahchunhnak Khrihfabu pakhat ah khin an nu kha susi rian ṭuan le rum ngai le an ko sok ti le kan pek hi tlawm ti cu. Kan tuak ning ka hman lo ti ka ruah peng le maw. Ai zei hmah ai sai mi khi si lo maw. An la kha susi a va ve zong ah khan pastor ṭha tein maw khi an pek ve kha kha khan a kal awk si ko ti khi ke cu bantuk pawl zong cu si Khrihfabu cheukhat hi pastor lah kha ṭha te pek kho lo min um ve maw kan hnulei ka vai ka va tlawn mi hna le bang cu an har ngai ngai le te volunteer khan rak khi bantuk an um ve nan sihmanhsehlaw pastor lah kha pe kho si ko ṭung maw Si. Kho si ko ṭung ahcun khakha cu ya khati khan si awk si lo te ka ruat i nan nan pastor te pawl khi te khi na full ve deuh in ṭha te khim tein maw zohkhenh cu nan nan kal ning khan herh ko rua tiah ka ruat. Cun a pahnihnak ah tu na timi pehtlaihnak kong ah khan te 15% hrawng khan nan thawh hi te ko sih. Atu i an nanmah Denmark i nanmah Lai Chin si lo i ni Mirang sin nan pehtlaihnak hi te ko sih. Mirang Baptist Union kan ti. Baptist Union sorry Baptist Union le pehtlaihnak kha zei ruang nan i pehtlaih ti kha biapi ngai te ka ruah mu. Makhat te kha tahchunhnak ah te Tuan deuh ah hin Khrihfabu pakhat nih BGCT timi an rak pehtlaih hna. Khi text mi ṭhawng ngai mi si. An pehtlaihnak hna a ruang kha kan pehtlaih hna lai i anmah nih kha pastor lahkhah zong kan pek lai. Cun bia sak piak ti an i ruah sual. Oh. Le mah kha kha khi lei kam an i ruah tikah khan te an rang ruah ning kha rak si nai sai lo maw. Le cucaah cun a hnu ah khan an vuk te an chuak i keimah zong an rak ka sawm te hika i hi kanmah Asian a kan tlaitu nih kan vei ah kan va kal le kan pahnih kan kan vai ruah i te kan vai ti bal i an nih nih khan an thawhmi tangka kha ṭha te budget an suai te missionary an khan an te khan an rak tuah i an van tikah khan maka kha an mirang cu ṭha tuk i thil a tuak men si tikah khan industry kha si kan van hal tik hna khan zeihmanh bawmhnak pe an kan tim lo ti kha si. Cucaah cun bawmhnak kan tuahmi pek khi pehtlaihnak kan tuahmi kha maw Baptist Union ah hin Laimi makan Pathian ah kan thlah ve i an rianṭuan ah kan i tel ve timi kha kha thinlung ṭha te kan thawh cu a ṭha. Oi kanmah nih khi expectation phun te kan sual makha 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 te kha ruah hau tiah ka ruah. Kanmah lawng zeihmah dir kho kan si lo i anmah nih an kan dirkamh hau mu ti a si ahcun phundang a si rih i te. Tahchunhnak ah khin kanmah zong khi BGCT cu ka rak pehtlaih ve hna le Dallas ahcun te. Kan ṭha tein ka chimh cia hna. Tangka thla khat ah zali zali lengmang kan thawh lai i mah hmanh kan khi anmah le kam in expect khi zei um lo seh um hlah seh ti kha. Nakin dah an kan bawmh ve ti ahcun biakinn kan cawl ah kan ti le loan cawinak ah khan maw anmah nih khan an van kan tipi ti bantuk kha si le te. Cucaah nan nih pehtlaihnak kha nan khing a rih ngai tikah khan te Union he nanmah Denmark ve he nan thawh tikah 15% nan thawh te. So kanmah Denmark ve i nan thawhmi kha cu ṭha ngai ko ti ka ruah DCK maw. Mah kha Baptist Union kha maw i ruang dah nan i pehtlaih maw ti nanmah te nan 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 hei tuaktan ko la le te. Mah kha kan kan Si a ṭha tuk ṭha tuk vai ahcun na van chim ah hin thaw bia dang ah hin ka kal kho ti lo la ra lengmang le vai hi van hal ta ṭhan ning law vai ah hin CBC USA phundang te vai van i tanh ta ning law kanmah hika CCADK zong nih kan van i fian deuh nak hnga le ramdang lei zong nih zeitin thla kan i pehtlaih tikah zeitindah rian kan ṭuanṭi timi kong he pehtlai in CBC USA nih hin local churches he nan local churches in takhan percent an van in pek hna le nanmah lo a pek lawng mah nin pek hna a lak lawng mah nan lak nanmah nih hin teh local churches ah hin zeithla nan tuah piak hna zeidah contribution kong na van chim tikah khan ti ka thinlung ah ummi cu zeidah nan pek ve hna timi kha mah khate kha chim ding tampi um ko lai na nain mei cu a biapi deuh ko timi kha adang zeicah ti cun si kanmah ah hin CCADK hi a um ve le CCADK nih hin zei hi thla an kan pek local church si kanmah lawng nih maw hiti mafan ma kan pek peng la anmah lei in teh zeidah a um ve timi zong hi mipi mit khin kan hei cuanh cio hna le thawhlawm hna van tlawm pah pekmi hna van tam pah hin cun re hi a thei ngai le zeithla nan nih te nan pek ve hna local churches khi. Mah kha kha question thang ai si. A ruang cu kan nu lei i matu hei te ko ning maw? Zo tuk ka va sawm hna lio hin mah kha an far question bak si. Tin an kan tuah piak la ti bak kha si le oh mah kha bak kha chim ah ka hong ka ti. Mah kha te kha na ka la zong ka theih le mah kha chim ah ka hong ka ti ka hei ti mi hna cu te. Atu ah hin nan theih ko i kan ram harnak kong te. Mah kha Obama van anmah kha example van la ta ning lo maw? Si si oh. Lawngtlai ka kal le matu pawl khiam ah ka va kal i an an ti bak mi cu matu America min an bawm hna maw ka ti passport pahnih lak lak khan kan pek piak an ti. Oh. Adang an kan bawm mi kan thei lo ti si. Te mah kha kai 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 pi te. Si. Mah tu ah khi tu ah khin Mizoram ah te an bantum to awk vialte maw cun an tuai vialte maw hihi taka taka cun kanmah Laimi nih kan ei dih cu tu hi maw an le cucaah cun tahchunhnak ka ti mi cu te hme te an hong luang cio le an i fonh tikah tiva ngan deuh hong chuak. Si. Cu ngan deuh kha van tikah rili ah chuah tikah thing ve ah tinbaw a bantuk khi kan si CBCUSA cu kan mi harnak phurmi kan si. Kan kha harnak phurh ding kha ahohmanh nih pumpak kan tuah kho lo. Dollar fang khat fang ni cio kan thawhmi a vei a van i fonh tikah hi kan timi ka chimh hna. Le rian ṭuannak i kan miphun tuanbia rian kan ṭuan cuahmah tuanbia ṭialtu kan si lio nan lo nan ning sak lo ti kan ka lak ko cu. Si si. Ding bak zong a si. A taktak cu ne tel u law. Van tel u law CBC se nan thawhmi nak hin. Si. Kan zapi te kan thawhmi matupi kan bawmh mi kha tam deuh la siang mu. Cucu nan tuak khawh lomi si. Ti hna le upa kha an lungfiang ngai ko. Nain meeting ah khan an va ti kho tawn hna lo le te. Khi pi khan va convince kho hna lo hei te ko si. Mah kha si. Cucaah cun atu ah hin vei lawng he relief fund lawng he te tong hi ti kan bawmh mi hna cu si minung pakhat fang hra in kan thawh cu Oh. Ko nan mah CEBC hna he tampi nan thawh na nan thi ngai ve le te khi ya capo lam koi thleng zong ka rak ti bal le khi khi nan thawhmi kha mu fanghra a thawhmi Khrihfabu 50 lawng a simi member nih te zanga thawh zongah a member a thi ahcun thong ruk bak kan pek hna cu. Kha bantuk pawl tu kha cu kan nih tuahpiakmi cu a um. Cucun atu ah hin CBC ram chungah hin issue tampi um lengmang cang maw? Khrih le kha bantuk pawl ah khan kha kan i chungkhar pakhat bantuk in te khi pawl i peknak cu atu zongah khi tlawmpal te leadership training ti pawl kha i pek te le cu bantuk pawl cu member si ve lo ah khan cun te thil khi i bawmhchanhnak a har ngaingai. Sihmanhsehlaw Laimi nih thluachuah kan rel ning le te bawmhnak tuak ning pawl hi ti ti nga hi ti bantuk maw ti bantuk bia tu zong kan ti bia kan cawk kan dul kan cawi kho la maw ti hna um ko eh. Bia kan cawknak tang ka coihnak khan te an cawi khawhnak ding bawmh kha kan rian si. Oh, si. Kha kan bawmh hna. Cucun tahchunhnak ah atu ah hin pastor pawl tampi an ra maw? TPS ko na theih ko kha maw? Atu ka tamlak ca kan ṭial piak hna. ECS nih kan ṭial ah cun an pek colh hna cu. Le khi bantuk tete te kan i bawmh khawhnak lam kan i bawm. SMS nan tuah piak hna la ti i maw? Khi lai kan duhmi pastor la kha kan pek piak hna ti bantuk maw? Piak piak hna ti pawl kha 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 si lo. Cucaah au rian kan ṭuan ti hna la. Kan miphun harnak kan phorh ti lai. Cucu CBC ai tinhmi hrimhrim ah hin kan mission statement kha mu ton deuh ka chimmi kha hi kanmah lawng nih kan tuah kho lo caah a bupi ti khi maka kan sa ko le kha zawn ka hal mi he an ka hal tuk mi se zo an ka hal khi mara zong an ka hal matu zong an ka hal le khan kan khan kan vai kan vai chin pia lengmang mi si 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 vei te khate thi lo i ton tiki vei ah cun nan zuan thawh ning te hna kha zaangfahnak ten van kan chim lo lo lo. Thi lo ton ah hin maw? Oh, zeitin hme nan i zuan hnawh ning si kha makhate kha van i cawn cio ding ah. Pakhatnak ah te Khrihfabu member dihlak nih khan minung pakhat fang hra cio an van thawh cu maw? Oh. Kha ting thum hrawng kan nei maw? Ema kha tangka kha member pakhat an thih poah khan thongruk lengmang kuat si. Oh. Le ma cucu si pek hna. Thongruk kan pek hna maw? Amah Khrihfabu khi maw nan pek hna maw? Ngaihchiatmi ngaihchiat a tongmi chungkhar dah? Cu an Khrihfabu kan hei kuat hna le te. A tam deuh cu Khrihfabu tawlrel deuh khi si ko. Si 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 si. Lo ah khin te makate kha pakhatnak kan tuahmi hna si. A pahnihnak ah te Khrihfabu pastor a nei lo men thi tawn maw? Si si. Le cu bantuk ah cun an van kan chawnh si ahcun te anmah ai naih bikmi area maw? Secretary ti bantuk kan nei ve hna kha ti si. Voi hnih voi thum kha bantuk ruak vui te hna kha. Oh. Khi sorry, Minister Council maw? Ti bantuk kan kan thlah hna. Le kan kan ruak vui na kan i bawm le a tlang cun mah kha atu tiang cu a kan cover khi kan thawhmi kha mu le ani kha cu dictionary bak khi ve ah bak a si caah khan ka dang ka hman lo bak ding si kan mah kha tang kha khi atu i contribution tuahmi dang he bak man cawk lo te khan dang tein kan chiah le a dang tein nan chiah relief fund tiah kan tuah. Si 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 si. A ṭha tuk ṭha tuk. Khrihfabu zong hin kan tuah ṭha cio tin ka hei ruah le kan nih Khrihfa tuahnak sau ngai cang. Oh. Relief fund kan ti le minung pakhat fang kum khat ca kan thawh le te. Oh. Mah kha tangka kha duh ahcun mi zawzawknak zong hman khi fund a si caah khan harsatnak bak ah hman ding kha te. Oh. Mah khi Khrihfabu budget zong a ṭhih lo kanmah CBC zong hi budget a ṭhih lo le te. Mah kha channel dang tein kan tuahmi te kha a ṭha ngai tiah ka ruah. A si riang. Mah kha te kha kan van luh lio te ah zeicah ti si ahcun kan nih Europe ram pawl hi kan tuah dan he ai dang ngai le van i cawn awk a ṭha ngai ko rua tiah ka ruah ve mi thil pakhat cu atu hi atu bantukin thih lo hi cu a caan ah hin cun Laimi hi cu mi harsa kan si le kanmah kan harsat lawng si loin kan chungkhur khar a nung kho deuh zong khua le ram in kan kal khi sahlawh rualchan theih hngal in kan kal le tangka hi a hlei in Europe ram le bang hi cu ai chiah mi ngaingai mi hi kan um lo le thih lo ah hin thih lo kan ngaihchiat pin ah hin chawva kong i a van i chawnh le bang ah hin cun tuar hi a har chin tuar tuar hni ah tuar thum in kan tuar i mu atu kan Khrihfabu khi ka van phak khin an tuahmi thil pakhat te ka thinlung ah um ngai ve mi cu mah te kha si thih lo kan van ton tik i Khrihfabu nih chawva nan kan zuan hnawh ning CBC USA nih chawva nan kan zuan hnawh ning nih khin tampi ngaihchiat lio zong ah khin kan thilrit tampi a kan changtu a cang ko lo maw tiin ka ruat le ma cucu Khrihfabu nan nih te nan Khrihfabu ah zeiti pungsan la khiti pun khin nan tuah a hlei in atu ka dang ram cu ka thei lo kan nih Denmark hna Norway Europe ram nih kan van i cawnnak hnga ding caah khin a cawn ding ṭha ngai ko lo maw tiah khin ka van ruah tawn mi te ka si le kha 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 tam deuh na van kan chim kho hnga maw? The boss Khrihfabu chungah tiah ma? Oh, Khrihfabu chung i thih lo kan kan ton tikah hin kan nih cu CBC USA nih thongruk nan kan bawmh mi khi chungkhur khar sin ah hin kan hei pek. Hei ti bantuk phun tete khi si ti khin maw. Kan nih lei hi Denmark hi ka ruah ka, ka theihnak ah kan nei lo CCADK lei hin kan pek le kha bantuk phun zohkhenhnak hi zeihmanh hi um lo in ka thei. Khrihfabu zong hi tampi ka thei lo in mu Khrih thi lo a tongmi hi a ben na bia ah thlan thlan hei ti bantuk maw ma cun thlan tlak ni rawl ei rawl rawl khi Khrihfabu nih hin a pek tawn khi khi deuh lawng khi sin ka thei le. Ve ahcun te siseh local chat cu mah le duh ning cio khan kal si le te. I CCADK te hna nan kha cu an a bu kha va si. Si. Local in kan neih viam mi a pakhatnak ah hin te Khrihfabu chung member a thi ahcun zat timi um maw? Oh. Ti men um thong nga ti men um te. Si si si. Mun kan neih viar mi si. Tahchun Khrihfabu nih thong nga nan ti si ahcun CBC 7 fan thong hlei si cang. Si si si. Cucun ve hi mah le Khrihfabu cio nih kan neihmi pakhat hoi cu te. Cun ah Dallas ah khin Khrihfabu bu 11 khong kan vuam va si ko. Oh. Ka Khrihfabu chung i an thih poah ahcun 200 in Khrihfabu min te an ti um hoi maw? Oh, si. Khi bantuk te kha van tel hoi tikah khan te ma cu bu i thil a hong kal mi si. Pumpak bulhnak pawl he van i fonh tikah atu tiang kan i cover peng cu maw? Oh, si si si. Kan ruak nak khi maw? Si. A caan caan ah khan cun khi chungkhar ca zong ah khin maw a tang mi si. Le thilomnak kong a tlawngpa ka sermi te ku van chim ta ko ne maw? Okay. Si si. Kan a pakhatnak ah khin Dallas khi kan nih khi tuan deuh ah khin zarhteni ah kan rak vui peng maw? Zarhteni bak khan dawh thong hrang law chuah cu ruak vui khin le makha kha chungkhar ca zong ah thlan le ve zong cover kan rak ti. Kha atu te kha cu nai hna kha kan Khrihfabu thim kha ning an kan vai vui cang maw? Le hmailei kong ah cun nan nih hna cu hika nan nih ka ti tikah khan CEBC mu na member nangmah chat si. Ma hi hi Indianapolis paoh an si le kha kha si lem lo. Le kha kha si law bulnak kong kha te kha kha kal i zeidah hong um rih ti ahcun vei khi zun ngaih par khi si. Si. Dallas ah hin zun ngaih par kha a tam tuk e. Cu DCMF timi kan nei le. Cun ceih le zun ngaih par kha kan phiat. Mu zeicahtiah pangpar khi kan tuak zan hi 50 thum a si. Si. Ahcun zun ngaih par hi a min tu in kan tuah lai te. Pangpar cu kan caw ti lo kan ti. A ruang le anmah family le Khrihfabu pangpar pali hrawng hrawng te lawng khi. Oh. Khi an kan rak tuah ka khan keimah kha DCM tu ka si lio si le. Kan khuami te pakhat te kan tuah kan duh ko le zaangfahnak te nan ti le ah keimah pumpak ke ka tuah mi si lo mu. CMF pastor di thlang nak kan tuah mi sorry si. Oh, si. Kan rak te tu cu ka ka ti zat. Voi khat na zu khual ka tlawn nak ah an rak thi le an pangpar kha a tam tuk le te pulpit thum kan lang ti lo caah. E pangpar ka hlei li hrawng si. Oh. A pangpar man ka hal hna tikah khan te pakhat ah ve a tlawm bik ah zan hnih si cu mu. Si. Ya te kha America ah cun ruak hna hnok ko caah mu le. Si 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 si. Tuah mi sia pakhat na. A pahnihnak ah khi rawl kong kha si mu. Ve ah mithi kan um caan i topi te kan rawl kan tuah ti lai lo ti kha kan ti hoi. Ruang cu rawl kan tuah tikah khi coka le ve khan buai viar si le te. Ka te hna rawl kong buai ding si lo maw? Khoi ka wa McDonald zong an um dih ko le te cu za cun ti te ti kha kan rak thok hoi le maw? Tu tiang kha ma kha kha kal a ṭha ngai tiah ka ruah. Kan nih tu hi cu DCMF nih khan te topi schedule ka hei suai tikah khan Khrihfabu ti khan vai topi. Dallas kan tuah ning a ṭha bik ka tinak si bak lo maw? Si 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 ko. Cun ruak kuang te hna zong kha Si. ruak ruak thlak tikah thil man fak thlak lo ding te hna kha maw? Oh, si Kha si tin kan si. kan kan khap hna la ti kha kan ti le. Oi tu khi a uak lo cu maw? Si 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 si. Ti ka bantuk cucun van peh deuh thihnak kong si lo nain maw? Dallas ah khin zarhpi ni bawlung chuih kan duh ka kha kan khap la kan ti le kan harh ngai cu maw? Bawlung chuih khapnak ding ah cun CYO hruaitu vialte sawm an hau. Tang le tlang vialte sawm an hau le te kha kha zei kan ti hnga rua kan i ti la kan ti rak ti hna le kan i ruah maw? Bawlung chuih hi pum dih nan chuih ko na tin te bawlung chuih ruangah khin kan mino thinlung te ko cun vei kha um caan zarhpi ni te hi zei kan ti hnga Dallas ah cun kan hrial piak lo te rak nawl nak kan rak tuah ti bantuk khi si te khi bantuk community ca a ṭha mi pawl tete hi cu te atu i nanmah khi fellowship kan ti hnga ma hruaitu nih hin te nan ruah kha ṭha ko tiin ka ruah i thi lonak kong tu ahcun a phunphun i bawmh cio si le Laimi cu atu tiang ahcun kan sinak kai kai uar ngaimi cu kan i tuk ning le te kan i zohkhenh ning ka si. Nan Khrihfabu zong nan thi tam ngai le khi department tete maw rawl nan ka ṭha tuk ka ti kan i chawk cun a sang te ko le chungkhar nan han ke chim bia mu. Si si tuk si tuk. Tu tiang cu kan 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 cover ko. Kan A si ko. A caan ah cun thihnak kong van ngaihchiatnak kong thihnak kong van chim hi a heavy ngai ton le sina beltin kan theih herh ding le kan rak tuah herh ding mi tete hi tampi hi rak um ve le cucaah cun kan i lawm tuk. Zeicah ti si ahcun nai kan hnung zarh te kha kan nih zong kha Denmark ram ah thih lo kan tong ko kan naupa pakhat nih an kan liam tak le na van chim na cha khan pankhuai kha van chiah cio kha si le voi dang zong han chiah cio si cu inn ka khat tiang ba khan ai kha ti le ma ti khin kan kalpi zong ah khan van cawi u ti kha si kan mah le ta cio khi cawi kalpi a hau thla ni kan van chiah ding zong a khat tuk le zan khat ni hnih ni thum lawng nan chiah la kan hlonh dih la ti kha si tawn le kha bantuk tete in nan rak kan thokpi mi rak ṭha tuk hringhran timi te kha van chim ka duh le sine selaw atu cu pumpak lei tu ah van kal usih le na caan hi tu hi a sau ngai cang le zei can na nei zong kan thei lo na kal thluahmah ko le na caan hi zei kan ting ha zaangfahnak te minute 15 hi cu van in chut rih ko tu usih law a vai deuh si cun a ka caan um ti lo ti zong van kan tete ko law Denmark ram ah Denmark ram i General kan GS General Baptist Union General Secretary hi anmah Lona tiin kan auh hika tu cu Baptist General hi khei chim duhnak si le mah Lona cu anih hi a hlan ah han journalist si le journalist in Pathian rian a ṭuanmi khi si le khan GS zong cu a kaimi si le Monica pa vei ah Reverend Khrihfabu nih an rak halpiak lio ah hin kan rak sawm le amah kha thawngṭha chim thawngṭha chim le mi mi har mi har ah dar al kan ti hnga maw holh kha keimah nih hin holh hi ka leh piak holh kha ka leh piak le holh ka leh piak ah khan a thawngṭha chimmi pakhat te kha a ka sak ngai le ah mah na chimmi te cu mak tuk e zeitin ka ti la dih hnu zong bia zong cu kan van i ruah le ah mihi nan ruahnak he nan thlen lo ahcun zeitik hmanh ah sar ah nan ṭhangcho bal la lo nan miphun hin nanmah nan um dan nan cawlcangh dan kan zoh tikah hin Denmark lawng si dawh na si nan si lo hi ramdang nan zong zong an si ko lai hi tiah a ka timi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun mah thawngṭha a chim lio ah a timi cu Laimi nih hin pastor te hi ti nan zoh dan hna hi Dennis Krong ti sil kan nih cu vok a thatmi kan tam ngai cu kanmah hin vok thatmi nak niam deuh in nan zoh hna le zeitik hmanh ah nan ṭhangcho la lo ti a ti a chim duhmi cu hika hin tanshi a tuahmi vok a thatmi nih cun lahkhah hi cuzat an hmu le asina belte nan pastor te nan pekmi hna hi vok a thatmi cheu thum cheu khat zong an lahkhah si lo ti cucaah cun pastor nan hmuh ning hi pei vai ah cun khi vok thatmi na kan ti ko si la khati ka ti an vok a thatmi kha an niam deuh ka ti duhnak si lo a chim duhmi cu Pathian rian a timi kha si mu Pathian rian hi pei minung sawsawh rian nan tuan piak mi hna nakin a niam deuh tuk ah nan chiah cah hin thlarau ram ah nan ṭhang. theng la lo. Ma cucu nan miphun lak zongah hin mi hihi cu nan chim a herh nan aupi a herh hi aw Sarah ti a rak ka ti le khi pumpak khi ti thawngṭha chim dih hnu bia kan i ruahnak khan a ti le le cucaah cun atu hi pumpak kong pastor rianṭuannak kong lei ah khan a lut thluahmah ding kan van si cang tikah khan makhate kha van chim ta ka duh le pastor hi Laimi nih Laimi biadah pastor an hei kan hmuh ning le pastor nih mipi kan hmuh ning zong kha cu ei thlaimi tampi zong an van um lai ka hin kan bia ruahnak a ngaimi zong nih khan cucu deuh kha kha deuh an van timi kha tampi a um lai na tein khati mit le cuai thlainak ah ti kha si loin Pathian rian kan ṭuannak ah hin kanmah le si khawh ning cio in kar kan hlanmi le thlarau lei thazaang kan lak ning siseh macun Khrihfabu he kan i pehtlaih ning kan cawlcangh ning ah siseh a ṭha bik le ai dawh bik in pastor hi a kal lengmang ve ko hi aw timi te kha macun Laimi mit zong ah hin hika i kan vai Denmark General Secretary nu nih a chim na chan vawlei rian nak in niam deuh in nan hmuh ruangah cun pei nan ṭhancho lo cu timi ṭho ah khin mipi zong hi ka zei zei bantuk min in thla pastor kan hmuh timi ah hin va kal ko tu hi kan i chonhnak tu khin cang ko seh law hohmanh mi kan um lo caah hin kan tlin lo bu ah tlintertu Pathian nih kar kan hlan i an kan hruai cuahmah nak a rian kha kan i ruahmi a si ko lai caah hin pumpak kong kan van i ruah tik zongah hin zei kan ti la khi phunphun ah kan kal te ko la le ka hin kan van ruahmi Ku David pa zong na van kan ruah piak thiam te nak lai kha ka van in ka hin van chim duh ta ko siseh kai lawm tuk pumpak ah khan van kal tuah usih law Pathian rian ṭuan Pathian rian na ṭuannak hi atu hi CB US na phak hnu ma nai thok asilo Laitlang lei ah khan zeidah na rak ṭuan ti Laitlang in Pathian rian hi zeitik kum thla nai thok na thok in na rak ṭuan khoika khoika in dah na rak ṭuan hna timi hi na rian ṭuannak kong he pehtlai in a pakhatnak ma cu khawh cun Pathian rian na ṭuannak chungah hin Bawi Pathian rian ṭuantu hna nih hin cun hi bantuk nunzia hi cu kan ngeih awk a si ko timi na hmuhmi ke na ruahmi kha makha kha pahnih te kha pakhatnak ah zaangfahnak tein van kan chim ta law cu dih khawh cun a dang lei ah khan kan van kal ṭhan te hnga. Kai lawm. Siseh, siseh kai lawm. Atu Pathian rian ka ṭuannak hi kei hi Rangoon i atu MIT khin 1992 ah ka rak dih. Le makha kan dih ah khan ramdang a siang kai ṭhan ka rak duh i kai ṭhan ding khan timhlamhnak ka rak neih caah khan LBC nih khin ramdang na kal hlan ti an rak ti kha kanmah kan dih kum bak kha LBC a chuah khi rak si le. Oh. Keimah he hiti van ti a voi khatnak pastor a ṭuanmi ka si LBC ah hin. Mah kha te kai thoknak si Pathian rian ti ahcun maw khi a vai pastor dirhmun le kum hnih ting deuh lo mah kha khan Singapore ah khan siangkai ah ka lan ṭhan i Singapore thum ka um ma cun hnu khan cun ka van i pe lengmang le America ka ra i America ka phak ka zong ah hin ka phak ka ti siang ka dih ah hin zei kan ti lai case worker ka rak ṭuan. Refugee resettlement program pakhat ah khin ka rak ṭuan i khin mi ramdang rami vialte mu ram sarih hrawng kha kha kan ka rak ni ka cu ahcun employment specialist khi rian kawltu hna ka rak si ve le khan ya hin atu i Dallas i Khrihfabu rak thok ka hin kha kan rak i ṭhen hlan ah keimah hi chairman hna ka rak ṭuan ta. Cucu part time te hna khan an rak ka van ka lak ṭhan le full time ka luh ṭhan hi 2010 in a si. Le cun hiti atu ah hin Jubilee tuah ding khi si selaw ka ṭuan kum he ve van zuh pah van hnawh pah khi hau ding khin um le. Kai thok ka van tawk ah khin cun 1992 in thok si hnga le te. A kar lak i ka ṭuan lo caan vialte kha van zuh khi hau le. Ka ṭuan caan hi full time ka ṭuan cu 19 2010 khan ai thok ṭhan le te. Tu tiang hi a si cucu keimah pumpak hi full time in Pathian rian ka ṭuannak cu si. Le si mah hi kong hi bia aho pong nih hin pastor tu kanmah zong hi CBCUSA nih hin le kan ruah lengmang tikah code of ethic kan ti le te. Pastor te hi hiti rumro i daithlan ṭha lai lo ca cun thlalang bantukin maw bihnak ah hin kan suai hau ko ti kha si le cucu kan tuah i nuncan ziaza kong khi si ko maw? Si si si. Kan tuah i aho paoh nih hi kong ah hin cun theih viar cu a si ko nain kan tuah kho bia kha si ko i Napoleon nih vawleicung ral vialte he ṭha te kai ti ma ka doh ngam nan keimah le keimah kai te lo ti phun ṭhen cu si. Si bak. Self control kha si ko le te. Pastor ziaza hi pastor paoh nih cun nan theih dihmi si cawnpiak la kan theih lengmang kha si le Timote kuat khat dal thumnak khin ai fiang ngai ṭialmi kha si ko le te. Cang cang sin hiang khin a khumh dih ko le te. Cucaah cun pahnih te lawng in chim ning law maw khi keimah ka hmuh ning ah cun khi integrity tiah Mirang nih an ti dinfelnak maw hihi pastor nih cun kan i tlaih bak ding a si ti khi ka ruat le Dr. Hre Kio nih hin pastor caah cun voi khat te a tam tuk cang ti. Midang caah cun voi khat te kha cu te voi khat lawng pei su ka ti khawh a si nain pastor nih cun voi khat te kan palhmi maw hi a tam tuk cang a ti. Cucu khi a biapi ngai tiah ka ruah i dinfelnak kan ti nih cover ngai tiah ka ruah cu maw. Dinfelnak kan ti tangka kong zong ai tel la maw, nu kong zong ai tel lai, cun a power khi thil dangdang zong ai tel lai te. Cucu pastor te nih hin cun kan i tlaih bak ding a si. Leadership training pawl kan chimmi cu respect must be earned ti si maw. Upat cu kan duh viar na tein kanmah upat awk tlak kan si lo ahcun upat khawh si lo caah hin upat mah nih duh ding zong a si lo, mi nih khin kan tuahsernak kan dinfelnak cu an kan upat ding a si ti khi pakhatnak he biapi bik tin ka ruah i te. Cute pastor nih cun kan i tlaih ding ah ṭha ko ti khi. Cun a pahnihnak ah hin holiness ti ko si le te, himnak hi si ka ti. Hi pastor te nih hi kan ruah bak a hau i ti tikah cun ahodah thinlung cun ruahnak cu thianghlim kho hnga mu? Isun midang ca tluk rian a simi thil te hna mu cu kan hrial bak a hau. Cun kan pum zong hi thiang thlarau bia kan si ti bak kha si le cucu khati tiah khan cun pastor te nih kan neih ding ziaza ti kha cu te kan tuah khawh tin cawnpiaknak cu chim cio kha si le mu, lit cio kha si le cu hrawnghrang si lo. A pastor te hi midang he kan i lawh lunak cu an kan hmuh ning zong a taktak te tiah cun kan mipi nih hin tuan deuh na chimmi pawl kha maw kha kha a um ko. Natin kanmah pastor zong a cheu khat khi cu te khi upat awk tlak lo kan um ve rengreng cu a mu. Cucaah cun khi pastor appreciation day pawl ah hin te nan ka sawm pah lengmang i ka chim pengmi cu nan pastor te cu minung an sinak in maw an sa lonak khi a um ko lai natin an minung sinak si loin Pathian nih a hlen a hna i te rian a an rian rong an upat hna ding a si ti kha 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 kan chim peng ni kha si. Ya atu hi cu caan a thleng lengmang le a pastor te hi ya upat ding an si, dawt ding an si ti hi te Khrihfa kan mi zong mipi zong an i fiang kam ko tiah ka ruah. Cucaah cun khi Laimi nih hin kan thiam kan theih lo ngai ti ka ruah tawn mi cu professionalism hi si le te maw khi kan theihmi nih khat cio khi chim cio si a anih cu si si mana tahchunhnak a meeting kan tuah khin khi music a cawngmi um ah khan cun te amah kan va theih deuh hmanh ah a cawngmi pa chimmi kha ngaih ding si ko ti bantuk khi bantuk respect nak khi kan nei kho tawn lo le te. Khi pastor te zong cun ka hmuh ning si le te zei si hmanh ah Pathian nih a san lo bu tein a zaangfah i vel a ngeih caah khi a hmanmi a si le kan pastor hi kan dawt i kan upat hi thluachuah hmuhnak a si ti khi an theih khawh rih lo bia khi si ko le. Ca cun pastor lei kam tu hin cun ziaza kong tu kha cu te kha mi te kha siseh dang kha cu te cun tam tuk chim cu tha la lo. Vei hi te pastor nih Khrihfabu cung i a ngeih dingmi lungput, Khrihfabu nih pastor hi hiti hin rak kan zoh ve tuah u ti, hiti hin Khrihfabu hi kan i pehtlaih ning hei ti ko usih mu, lungput ka hei ti nak cun i pehtlaihnak tu in kal sih ula ṭha deuh men lai e. Khrihfabu le pastor kan i pehtlaihnak hi te tam deuh in hi ti deuh hin sia hin cun kan ṭhangcho ko lai dah kaw, mipi zong nih hi lungput an neih ahcun, pastor zong nih hi lungput an neih ahcun timi kha. Oh, pa pastor te cu te kan Khrihfabu cu an kan turun bantuk i zoh i maw khi an lonak le si ka pastor te le ka ma pi ngai mi cu kan kan member pawl sining theih khi si ko ka te maw, theih khawh i zuam peng kha si maw, an sining, an thadernak, an thathrawnnak khi a si khawh chung i theih i zuam i te an an ti bantuk cucun ver kan pa thi sangmi teicia Reverend Dr. Sang Or kha maw an fa cemmi cu khual tlawnnak zong ah to Thantlang peng ah khin to Khrihfa upa an fal min bak au khawh hna ti si cu maw, khi bantuk khi minung timi paoh cu recognition kha si ko te. Pakhat hi voi thum a min na hal na lo bak ti si le maw? An sining an family an sining theih khawh he maw pastor lam cu a biapi tiah ka ruah le te. Cuni kan member le kanmah kan i pehtlaihnak ah cun khakha a biapi ngai te ka ruah mi si. Cun lei kam hin te thil a ruah ve dingmi cu pastor cung a complain tam ngai hi maw. Si. Capo biatak pa i ka hei ti tawnmi cu khi kan Khrihfabu zong ah khin te khi nai manh lo tuk le ti nan timi cu hrol si ka ti maw. Kan i manh le manh lo kha nan kan ti sawsawh le te na te rak kan chawn hmasa deuh maw. Le kan i manh cun kan i manh lo nak kha kan chim ve la cu lo i kai nai manh lo tuk le tiah nan kan sawm nan kan sawm duh lo ruangah khan nai manh lo tuk timi excuse ka rem ti lo ti ka ti na tahchunhnak ah hei ti ko sila an fale birthday ti bantuk maw. Si. Inn thang tuah ko cu a Si. Le mah pastor kan um ko na khan an mah khi Khrihfa pa an rak tuah an hnu ah khan te kan van tikah khan eh mah lio zong khan nangmah sawm kan duh kan nai man lo tuk le ti kha si le cun Khrihfabu lei zong nih hin te pastor te hi i ana na um lo te khin maw khi lawmhnak kan ton ah ke hna kai lunghmui ngai mi cu an fale kum 18 tlin te hna van ka um khi si cho maw. Oh, si bak. Cun ke ka fapa kum 18 tling le ti si le te cun motor an caw maw. Si. Hlan motor cawk hna sung atu cu an ting kha nai man lo ti ka theih caah tiah zarhpi ni biaknak ka rat pi lai le maw parking lot ah thlan cam ta la hei ti bantuk maw. Si si si. Inn ah na um maw atu hi ka motor kan caw le closing kan van tuah la le insurance kan van tuah bangin kan rak la ta la le te inn phak la ti bantuk um tawn cu. Si. Hi kan mipi nih hin te pastor hi an kan pehtlaih ve khe maw. Si si si. Ngai le kap hnih khin kei cu ka hei zoh le te pastor te nih a si khawh chung in te maw ai pum lomi zong kha zero an i pum lo mu ti bantuk kha hlat khawh i zuam Khrihfa upa he zong ti kanmah tu kan tuah ding khi um ve pehtlaihnak ah maw. Kan mipi zong pastor te he tu zong ka ko cu he kai man hi tampi ve ko cu. Kai man lo tuk le ti a tam tuk le te kha bantuk kha mipi lei kam nih khin te khin ti khan lo maw ve a hei chawnh phot ko e miss call pek zong kha mu. I pehtlaihnak paohpaoh hi cu kei cu kanmah nih khan ka ruah peng le te. Cucun tahchunhnak ah khin kanmah hruainak zong hin i tahchunh Viber group kan nei ve aw. Si si si. A kan van thla hin te nan kut tel van pi o mu. Si bak. Respond kan tuah o mu. Lo i nan zoh so i let lo bak nan kan um hi tha lo khi communication mo hi cu phun tampi um ti ke ti ton le ni in ka hei chim le mo. Ya pastor te cu pastor kan si bantukin kan member pawl an sining an family pumpak theih khawh i zuam peng cu tha. Cun member nih hin pastor te hi te khi pehtlaih kan duh deuh hna selaw maw an an so ave a pahnih kan kan ṭhancho ve hau tiah ka ruah. Si si se si se si se kai lawm tuk. Monica pa nih caan na nei ti la lo ti la tu hi a van kan hnawh ngai le si ahcun cheu ahcun kan dih ko la na caan zei thla lawh la tu hi. Poi tuk cun cu kai Eh, lo siseh kai lawm tuk ne. Vai ahcun atu hi kan nih hi pastor kan si pa evangelist phun in he tiah kan kal pah tikah hin mipi lakah thawng a thang ngai mi le kan mipi an chim ngai lengmang ngai mi cu home visitation hi si. Pastor te home visitation an ra lo e ti khi si. Atu kan nih kan Khrihfabu khi minung cu kan kan ṭhahnem ngai le pastor nih le kan tlawm le home visitation cu tu cu kan kal la kan ti ko zong ah khin caan ah cun anmah lei zong an i relrem lo caan um a ji pawn thil a cang lengmang mi um le kal khawh lo caan zong hi tampi khi a um i a cheu nih khin cun home visitation hi a herh lo timi pawl zong hi an um ve le mah hi te nangmah nih zeitin thla na, na ruahnak a si ve pastor le mipi member kan i pehtlaihnak ah hin atu cu CBC USAP lawng khi van cuan si loin atu kanmah Europe lei a ram thumnak lei pawl khi zong khi ramdang a phami pawl khi van cuanh chih lio khi si le Kawlram ah hin te bantuk hi an rak tuah bal ve maw asilo thla ram thumnak lawng ah hin thla home visitation ti rumro hi kan kan aupi mi hi si mi hi hi te a hau ko na hei ti maw a mi hi hi cu ini thla kan campiak hna hi pei a biapi deuh cu tiah na hei ruah ve ning si. Mahi mahi zawn te hi cu maw dei ku fe hin kanmah kan nunphung he cu ai pehtlai ngai tiah ka ruah le te. Ram ah cun individual atu anmah pumpak cio kha si le te. Thi lo na ton hmanh ah khi keimah zong rian ka rak ṭuan lio ah hin kan boss hi hi kan tangka kan tlaih piak tu tarpa thi le inn a khawh si lo cu maw. Si. Cu suimilam pali le panga lawng in a leng kho an ti bak caah. Zeitik poah kha bantuk kha kan si kan rak kal tawn ning khan a le te kha nunphung nih khan a van kalpi tikah te kan pa ten an kan leng lo ti a um bak maw? Kan mah zong kan ti peng i na America te hna Europe te hna han cun ruah ai hau cang tiah ka ruah mi si. A pakhat Mirang nih cun khi Khrihfabu member pawl khi kan member lunglawmh tir i zuam peng hi abu thihnak ban ruah ko cu pleasing member an ti le maw? Le an nih tu kha cu an kal ning kha a a Khrihfabu program tu kha te tha te suai te anmah tu kha biakinn rat i maw Khrihfabu cawlcanghnak tel ding kha an nih kha an kal ning si. Kan nih tu cu si loin ve he in i va len maw ma kha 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 kal ning kha a si. Cucu kan kal ning kha khat in um caah khan kha kha pakhat a si. Home visitation kai laklawh ngai mi ma kha si keimah zong maw? Cucaah cun home visitation kan tuah la kan ti ahcun an family rianṭuan ning kha theih bak a hau maw? Cun nak ah tachip hna ṭuan mi hna cun a lio na va len kha har ngai cu maw? Cun Laimi ti le a man kha appointment lak kum fawn lo caah maw? Le cucaah cun ṭha tein schedule soi te in a kha ve na nin tiah tiah voi ka hrawng cu hon ni thlacam ka duh le ti maw? Appointment tuah i si lo maw? Si kho selo cu ṭha tein khati tuah i kal lo i te duh bo maw makha Khrih member caah khan thilrit bak kan si maw? Si bak si bak. Cun kha zawn te kha cu pei kan rak kal tawn ning Laimi cu cu a pastor le na duh bak mi khan um fawn maw? Kan bak khan um fawn. Capo kan hi ti tawn mi caan thiah kong hna hi te. Hram tok cam thawhlawm ca sam voi khat thiah i lungre thei tuk i an um i a cheu khat cu kum khat chung ka um cang nain caan ka thiah lo tiah zai min um ve bantuk ka si lo. Anmah family an ri zong ah khin maw khakha khi tlawmpal te kha cu ve khi cu a ke khat ka ti ko la ko hoi cun maw le hi zawn tu hi cu kan ni Laimi cu khi khat lei kam deuh khin kan kal peng maw? Si ko. Te zong kha khi member si kal i thla cam lo ahcun kan member kan kan utan ti mi deuh khan kan kal te kha zawn cu ve ah mah te khan te adjust tuah thiam. A si ko si ko. Vai ah cun Denmark hrawng zong ka ti pah tawn mi hna cu. Ziah thla kan mah len lawng tlun nan duh nan man te kum khat ah voi khat zong na kan sawm bal ṭung lo tiah ka ti le. Cun na khan kan len hna lo sa deuh ah khin. Pastor pa na kan pal lo nak sau le te rak kan le mu caan sau nih lo zongah te thla kan cam piak ta kan ti hna selaw ka kha bak mi se. Bak. Siseh siseh kai lawm tuk kai lawm tuk. Vai ah cun vai hi Laimi lakah bia le ngaimi cu zei si ti si ahcun pastor te le evangelist pawl hi rian nan ṭuan ṭi kho lo ti khi si lengmang. Pulpit tlang ah nan i do lengmang nan i cheih lengmang ti khi si lengmang le ma cucu a caan hin ka hei ruat ve ah a si maw ka hei ti. Kai a ruah awk zong hi ka hei thei lo le a caan ah khin cun ma hi hi te zeitin thla nang na hmuh ve? Pastor le evangelist hi kan ṭuan ṭi kho maw kan kal kho maw? Kan kal ṭi kho na hei ti maw kan kal ṭi kho ko na ti si cun zei zawn hin hla si ah hi zawn hi cu kan i rem a hau deuh ko tiah na ti mi um si ahcun zei zawn te hla si timi kha pastor le evangelist kong ah van kal tuah usih law. Mah hi evangelist zong nan si pastor zong nan si nan mah nih kan chim ding si cu. Ku a ṭha ko le mu mah hi cu pumpak ruah cio si ko le te i man kha ho pumpak zong kha kan tim na ten hitin ki cu ka ruah a hram thawk ahcun kan ṭuan kho bak lo ka rak ti mu. Pastor evangelist kan ṭuan khawh lonak ding hi mu pakhatnak ah te pastor cu ṭha tein khi ve ah mumal nei tein maw lak i lak mi kan si. Sim. Le appointed zong kan si caah maw khi that mi kan si. Pastor kong ah khan te ṭha tein lahkhah kong zong te cucun requirement maw degree hna zong kha si. Evangelist cu mah te appointed amah te khan bin si cu maw rianṭuan ti khawh phung si lo cu. Ngai cu. Cucun kal hrim ah hin evangelist rian le pastor rian cu ai dang bak cu a maw. Cun hitin van chim ning law, tahchun evangelist pawl cu ka piangthar ai timi deuh an si so maw. Tawinak in phungchim a duhmi an si maw. Le caah khan evangelist pawl he hin cun rian kan ṭuan kho lo ti khan ka rak ruah bak maw. Cun rian kha evangelist pawl zong kha Pathian bak nain te tam deuh cu an ke nih van zoh ṭhan a maw ve hin te khi pa te a zia an piang thar tak tak lo hlah maw ti maw dau khi a um lengmang. Cun khi tam deuh tuan deuh piang khi evangelist pawl kha mi kha an sualnak maw khi mu deuh khan an i la. Cu thumnak ah a biapi ngaimi cu Khrihfabu an hon tikah khan te kha Khrihfabu i a nature maw kha Khrihfabu a rak neihmi culture kha an tuak man tuak ti lo maw. Cu caah cun khakha a si cun a donghnak ah cun Laimi cu emotional in te khi kan ummi bak kan si tikah khan te khi lungthawhnak si khi vuk vuk timi si khakha a hi Khrihfabu ca taktak ahcun a ṭha lo tiah ka rak ruah bak mi si. Ate atu tu ah hin cun te ziah khawhnak ning lam um ko ṭung ti cu ka hmuh pah. Song hi ka office ah hin evangelist pakhat a ra i zeitin hi nan mah nih nan kan tuaktan pi rian kan ṭuan ti lo a ti. Oh. Cuti na ti si le evangelist pawl kha khi kanmah bantuk khin vai form ta ve ula maw? Evangelist pawl kha hmun khat te va ṭhu ula te min ai bun ula te cu evangelist group cu le kanmah minister council tu kan i tong la le te kan ceih la. Cu lo evangelist pawl zong nan ruah lai khat lo kho cu maw? A ca kha kha a lak lawh kho tiah ka rak ti bal. CCA zong hi zia evangelist pakhat nan lak i te lak ti kha an kan ti fawn. Cu zong cu ka hei ruat i ziah hme aw pastor te nih kan tuah kho lomi maw evangelist nan tuah khomi tam tuk ko ṭung maw? Pastor te cu khi khi mirang cu nurture kan khi cawmtu maw? Khrihfabu zohkhenhtu kan si. Evangelist pawl nih an pianthar termi hna van zohkhenh zongah teh an nih an hnu zultu kan ṭhat ko ṭung ti kha a ka ruahter ngai. Cucaah cun a pakhatnak ah evangelist te ṭha te i Khrihfabu hna i appointed an si ve ti ko maw? A si ahcun kan ṭuanṭi kho la maw? Ti ka hmuh ning si. Pahnihnak ah evangelist pawl nih hin te i kha an va kalnak an sawmnak hna Khrihfabu kha pastor he ṭha te an i hnih a ṭha ka te maw? Te hi dah nan Khrihfabu chambak nan neihmi a si maw? Ti bantuk ka tu le bang cu hi bupi crusade nang dawh home crusade tam deuh cang hi aw maw? Si bak. Bantuk in sawm khawh an si maw? Ca cun a tawinak in cun te kan ṭuan lonak ding ka rak ruahmi kha tampi um maw? Tu bantuk. Ca tiah mah te i te khe evangelist ka si ti i te maw? A vakmi le te Khrihfabu mal nei te ṭha te maw structure he ve he tuahmi rianṭuan ṭi khawhnak ding lam lo ti kha pakhatnak. I sihmanhsehlaw Pathian nih evangelist zong cu maw a khan ve mi pakhat si pastor zong a bak mi kan si tikah hin khi ṭuan khawh ṭinak lam cu te khi cu kawl khawh cu a si ko ti kha hmuh ning si. Cucu a pahnih tein ka hi chim le maw kan ṭuan lam kha kawl khawh cu si le cu evangelist zong ṭha te a cohlan ve kha hau hnga mu. A si tuk si tuk. Vei hi te Khrihfabu an rak luh tikah hin hi hrawnghrang hi cu an van theih i hi hi hrawnghrang chungah hin cun hi hrawnghrang an rak i theih cia ahcun a ṭha hi ti deuh hin an cawlcangh ahcun a ṭha tiah ruahnak na hei pek duhmi hna khi an um a um el maw? Mah zawn ka van chimmi kha si maw? Atu ah hin khi Mirang cun contractualization ti si le te. Kawlram zong a hlan ah khan necktie he phungchim si caah maw? Le atu cu necktie kha ngah lo ti khan the le ṭaihpung he maw? Hla hmanh khi Kawl hla dawh Pathian hla khi ti chin ci dawh an tuah cang khi maw? Le contractualize kha kan cawn bak hau. Le Khrihfabu zong he culture kan nei ver cu maw? Lo maw? Tahchunhnak ah Khrihfabu kha Baptist maw? I a rak kalmi an si traditional in te ko seh. Ai va kal le cangka hechati va hlawhpi len kha hau lo maw? Kei ka ka ruah ning si cu maw? Cucaah cun Pathian nih hin leng le zoh lo chung le zong lo ti kha chim peng a si cio ko ca hin maw? Hi kha bantuk hmun hna va kal i te maw? Va thah deng kha maw kha kha khi kanmah tong bal caah eveng deng Khrihfa pa innka nan khar tuk maw? Thlarau ti se le te na ten khati khan kan rak ruat ve lo maw? Khrihfabu kanmah tein Pathian he kan i pehtlai ve ko maw? Hi cu Pathian kan biak ning he maw ti hi ai dang cio. Hi a caan caan ahcun khi hallelujah kong te hna zong cu hi hi ti peng si le maw? Khi bel lomi pa zong kha maw? Khi ai ti kho ve lo mi kha sihmanhsehlaw kha kha pa sin te holh theih lo na holh cun na piang thalo hi ti bantuk phun maw? Si. Hi evangelist pawl a tlak tlak phun he hi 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 um lo hau ca khan pastor te kha ti kha zeitin dah ma hi mu Khrihfabu hi na hmuh ning a si maw zeidah khi thlarau tha kan bawmh kho mi um la ti kha cu na su kha kan cun pastor cu an lawm ko la cu mu cu lo i zeitin dah hi pa na ka ti pungsan i zoh cia maw cu i an kal hnu i kan mipi zong nih a kan pastor pa a tuk ti evangelist pa le te kha an pastor pa an compare hrim to thalo so a si ok bak salo ya ve khat chu pastor pa evangelist pawl chu khual tlung mu thai phur bantuk an si ti Khrihfabu taktak khi ve khi a a a chiatnak a ṭhatnak maw a zohkhenh cu pastor te si ti kha a Cuacun Khrih evangelist ka tawn ruang i Khrihfabu a buai hi si awk bak si lo ti khi kei cu ka hmuh caah khan te kha zawn te khan khatia hrawng hrang na van fiang ngai ko ta ka ruah. Kai lawm kai lawm. Vai ah khin voi khat cu Norway ah khan Reverend Ceu Mang te Khrihfabu nih khan an kan sawm cu Saneda khan an kan sawm na sia Ceu Mang nih khan a kan chimh mi cu Monica nu le pa ti le hawi ti le Kawlram lei zong ah hin aw ti le kei hi cu dai ten ka dir ve le ka dai a dai midai ka si le ti a sawmtu hna evangelist a sawmtu hna le keimah peng ka si kan Khrihfabu an phak le keimah hi thidiang an ka cu bai le an ka sawh chi an ka sawh chi lan kal hoi tung le a poi ka ti tuk a sawmtu hna hi keimah ka si cu ti a hei ti le na van chim na chan a si hrim ko vai ah cun Khrihfabu ah ṭhang phawk tu an van si ve bantuk cun an hnulei pehzul tu kha pastor kan si ve le mipi zong nih cuai thlai thiam zia kan hau ngai ti nak si ko i siseh ka hi lawm tuk. Vei hi donghnak lei ah tu cu kan van kal cuahmah ko i donghnak lei ah vei hi ram thumnak a phanmi kan fale hna kan dirhmun hi zeitin thla na van hmuh ning a si i biaknak lei ah nu le pa kan i zulh in hi ka ram ah hin cun kan fale hi an tlau la maw zeitik chan tiang thla kan biak in hi kan hlumhpi khawh la hei ti bantuk lungretheihnak tete hi nu le pa ca hi neih cio cu si ko. Khrihfabu bia an van cawk hmanh ah hin ṭha deuh kan van remh la ti hin kan fale dirhmun hmanh kan thei lomi hei ti bantuk phun nu le pa hmanh piang thar lo cun nan fale cu zei cu thla van ti deuh hi van si lengmang tikah hin zeitin thla tu lio kan dirhmun ma cun kan fale nih hin kan kan i zul tein zumhtlak tein an hi ram ram thumnak ram ṭhangcho cuahmah ram ah hin kar an hlan khawh nakhnga ding ca hin pastor te Pathian rianṭuantu hna nih zeidah kan rian ngan bik a si, nu le pa hna cio nih hin teh zeidah kan tuah khawh ka si timi te hi a donghnak lei ah hin van i hal ko tuah si ulaw Monica pa nih cu dih khawh cun thinlung ummi van hal la lam cuticun ka tuchun kan biaruahnak hi kan donghter te ko la. Siseh a kai lawm. A pakhatnak ah te hi Mirang pawl nih transition period an ti le khi kan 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 miphun hi te ramthumnak kan phan i hi kan hika hin a ṭhang a ṭhang a hung ṭhangtharmi pawl an um. Kanmah bantuk pawl hi atu anmah generation holh cun boomer generation ti si le 1946 hnu i a chuakmi pawl hi ti ko si lo mu. Ka kan um ve i atu hi challenge ngaingai si tiah ka ruah. Generation gap um bak cu a maw. Pakhatnak kan miphun nih kan ton bakmi cu identity crisis bak si cang maw. Atu ah hin tucun generation gap a hung um tikah kan fale hna nih hin unu le pa hi mihrut bang kan ruah ve cang sa. Kan fale kan zoh a tlau bak kan ruah ve hna cu mu. Lak ai tong kho ti lo. Ne sihmanhsehlaw mah kha chan tiluan kha ṭha te kan zoh thiam a hau ko ti ka hei ruahmi kha si. Pakhatnak ah atu i generation Z pawl hi te hi hna pawl kal ning khi nu le pa nih kan thei kho ti lo maw. Le cucaah cun kha bantuk kan theih khawh lo lio ah khan atu lio i kan i tinh bikmi pakhat khi kan miphun tlau lonak kan ti le te mah kha biatak tein tu hi ve kan i tim. Le Mirang pawl an kan cuanh ning ahcun nan ti kho taktak lo an kan ti maw. Zei ruang nan hlan ah Tuluk pawl tam tuk an um cang, Korea pawl zong an rak um cang le te khi an rak ti kho ve taktak lo maw. Zeicah tiah rawl te hna zong an i thleng lai, cun nan i salai tlang ah nan nu nan pa an um rih te holh te hna zong kha te khan nan i pehtlai. Next generation ah hin cun nan fale hi cu nan tlai kho bal hna lo an kan ti cu mu. Le atu challenge bak simi cu ta cu holh hei ti ko seh mu. Holh hi thiam bak ding ti kan duh nain holh an thiam lo tikah Sunday school ah Lai holh an chim hna an thei ti bak hoi la mu. Lai holh thiamnak hi an thiam lo an thei lo chim peng kha maw kan i zuam la maw te ah Pathian thawngṭha an theihnak ding sin mira holh chim ko hna si ti kha ti khan a hoi pai cang. Le pawl karlak kan i ten i atu ah hin zeidah kan ton ti ahcun America na theih ko le tuan deuh ah khan ara state 31 ah kha atu i vei te hna atu vape te hna maw cun se chok te hna kha vei bak si legalize bak si maw Le atu an kan fale pawl nih hin te nan pum hi thiang thlarau biakinn a si ti khi chim ah khin te kha pawl kha a chim ah har tuk cang mu. Cucun atu ah drug nih influence a tuahmi pawl vialte media vialte um cang. Le cucaah cun atu i na timi hi tuan deuh zong ah khan kan fale rumro kan mawhchiat hna hi a si rua lo kan ti i Dallas i kan mah Laimi ah kan bawmmi Becky Nelson zong nih nu le pa cawnpiak nan hau rak kan ti bal cu mu. Kan fale hi kanmah nih kan thlau hna mu. Tu khan a chim tikah ka ruat ngai le ka hei chim duhmi cu cucaah cun atu kan fale pawl hi na van donghnak na van chimmi te ka ruat ngai. Nu le pa keneh zulh timi hi te kan keneh zulh awk tlak taktak khin teh maw kan fale hmai kan um maw ti kha ruah hau maw zumhnak kong zongah nuncan ziaza zongah maw. Cucaah cun ka tuah bantukin tuah hlah ka chim bantukin tuah ti kha kan fale zongah ti lo ai maw. Nangmah rian kan ti kha cang ko cu maw. Cucaah cun a pakhatnak ah hin nu le pa kan dirhmun hi biatak te ruah hau ti khi ka vun chim duhmi si le kan fale kong tu hi cu an IQ a sang tuk cang maw atu ah khin zeihmanh a thei rua lo kan timi khi an rak thei tuk cang. Le cucaah cun kha kan fale hna leading next generation kan ti lengmang mi a hruai khotu ding hna he maw atu ten biatak ten khi kan nu le pa zong nih hin te khi kan ruah piak hna cu a hau i atu nai i kan culture kan nunphung kan sining pong te thlau ṭung lo maw cun kan fale zong kan identity te ko ke identity Khrihfa dai kan identity si ke hei ti peng le te kan Khrihfa sinak he hi zong hi an neih khawhnak ding hi cu atu lio te hi a biapit lio caan te si atu kan tual hna hin cun te thil khi a ngai lia khi har ngai te ding khi si caah hin cu pahnih karlak ah cun khi kan um tiah ka ruah le check and balance ka khan te biatak tein ka i keimah zong hi ka ruat ngai pastor cu kan si tu zong kan Khrihfabu ah kir ṭhan ding ka si te ka va tlun caan i kai pum hi khat na kan dawh hlaremh mi khi kum li chungah khi khi an i den dih cang cu mu mino an rak ṭhang cang i te cucun kha hna pawl an thinlung put kha te keimah hna cun ka theih khawh ding ti lo cu mu cun an kha an ministry kha tampi ka tuah khawh ding um ti lo cucaah cun atu lio te tuan deuh kan chim bantuk khan te evangelist pawl le maw pastor pawl rian ṭuan ti kan herh bantukin te atu i a ṭhangtharmi kan nau le pawl Baibal siang kaimi pawl hika anmah hi Mirang he maw mah hna pawl hin biatak tein kan ṭhutṭi te hi hi ve ah mah hi kong hi kan ruah hau ti khi ka ruat i cucu kan fale kong ka hmuh ning si atu lio te hi kan fale kong hlei in teenagers pawl maw hi hi hna pawl te hi kan thlau sual hna ahcun ti hi cu kan phan tuk cio mi kha si le khi generation gap a um cun kan identity crisis maw cun cultural shock tam tuk um cang le atu lio te hi biatak tein kan fale kong kan focus caan a si ti te khi keimah ka hmuh ning cu si. Eh, siseh. Monica pa nangmah seh caan ka van ngei. Elaw siseh biahalnak utu cu atu hin nazi pahnih le cheu kan kal cang le Bawipa nih caan ṭha kan pe ṭhan te selaw lunglawmhnak van chim ṭhan ka duh. Gospel Ministry rianṭuannak in rian zeimaw tete kan ṭuanmi lakah ai tel vemi pakhat cu zarhkhat ah voikhat miphun le ram ca thlacam le atu bantukin kan pa le tete he bia i ruah hi si. Cu khawh cun online crusade zong hi Lai lei i Pathian rian ṭuan hna hmang in kan tuah lengmang i tutan ah zeisi zongah zaphi nih theih awk a herh le a ṭha ko la tiah kan ruah i hika ah CBC USA in Reverend Dr. Ceu Lian Thang kanmah nupa nih cun kan pa bantukin kan u bantukin kan ruahmi si le kan u David pa kan hei ti i caan ṭha na van kan pek le kan i lawm tuk cun vawleicung hmun zakip in thawng a rak kan telpi mi vialte zong nan cungah tampi kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim ṭhan ka duhmi si. Amah utu cun hin hi kan singer pawl Betty Mang Hlei Ṭial siseh, Biak Hlei Par siseh, Lal Ṭhi Chin siseh, atu hi ruah lo piin zeidang tak tete an van um caah an i tel kho lo le hmaizarh lei khin cun an van kan telpi ve lai. Damte kan um ahcun hmaizarh khi atu CBC USA ṭhaṭhiam in Reverend Dr. Za Thawng Cin anih khan a kan ṭhutpi lai i amah kha a zei kong kau an Khrihfabu kong siseh zeidang tete mino ca he pehtlai in biaruahnak kha kan nei ṭhan te lai i rak kan telpi cio ding in ka van in sawm hna. Cun tlawmpal te kan ministry rianṭuannak he pehtlai in thawng van thanh ta ka duhmi cu atu hi Mizoram Sangau ah. Gospel Ministry rianṭuannak ah zung te kan nei ve i cucu ihkhun zong pali nga te kan chiah ve. US in siseh, Australia, hmun dang ka dang in ram thumnak in a va tlungmi paoh sangau nan pal ahcun ka khin kan zung te ah kan ihnak te ah va riah khawh lakphak ti te hna va din khawh si. Tangka kan la lo amah utu cu dawtnak te he fangkhat hnih te hei chiah si le a ngah ṭhiam ṭhiam ko. Cun ram chung lei zong in kan pa le ho ho nan si ah sangau nan kal ahcun khika te khin va riah zau khawh si ti te zong kha thong van thanh ka van duh mi si. Kha vial khan siselaw kha kai lawm tuk na nangmah ka van in pek ṭhan na lai. Sine sela kai lawm tuk ne. Biaruah hi a nuam ngai le hal le vai ding kha tampi ka ngei ko na tein a caan zong he sau tuk cang. Voi khat ṭhut i nazi pahnih le cheu ṭhut hi cu a mak kho taktak si. Vai nangmah na si le lam le na ri lo hi kei a ngai tu ka si le sau ngai cu ka ngai kho le vai ah van hal ahcun kei hi cu tu hi ka ri ve cang hnga. Sinatein lungsau tein na kan ṭhutpi le kan i lawm tuk. Bawipa nih nihin chun kan bia ruahnak zong ngaitu vialte kan caah a thar in thlo kan chuah piak ṭhan selaw hika hin kan u David pa le chungkhur khar cung zong Bawipa thluachuahnak um ko seh. Annih chungkhur khar hi zohchun tlak taktak chungkhar an si. Ka u David nu labang hi cu a thlacam ning le a nun hrim hi ka khuaruah bak a har. Kan nu pakhat nih a ka timi cu David nu sinah hin dawh rian ka rak ṭuan bal le Dallas ah khin suhsi a tuah lio khin a thinhan hi ka hmu bal lo. Ani peng le hi bantuk nu hi tiah ka ti e a ka ti le mui mui Monica pa nih a mui kong cu a van chim cang le a mui kong a mui pin ah thlarau lei hrimhrim zongah nu can taktak in zohchun awk tlak taktak in chungkhur khar in Khrihfabu in a kalpi cuahmah mi kan u le nan simi cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang hna seh law in thuam chin chin ko hna seh. Bawipa nih nun khuasaunak zong in pe ko hna seh, in zaangfah rih ko hna seh ti zong kha hika hin a donghnak ah lunglawmhnak bia van chim ṭhan ka duh le siseh kan i lawm tuk le kan donghnak ah hika hin Ko David pa nangmah nih kan donghnak thla rak kan campiak law cuticun nihin kan biaruahnak hi kan donghter ko la. Kan i lawm tuk. Kan ṭhutpi mi nan zate cungah kan i lawm. Siseh la te a donghnak ah lawmhnak kan i khat ten atu chun ah ka hin Gospel Ministry International nih na van ka sawm cun ka hin Monica zong hiti Zoom van i hmu hi hmun khat ṭhut biaruah bantuk si le te tuk kai kai lawm tuk ti kha van chim ka duh i kei hi bantuk pawl hi a ka ti khawh phun tuk kha si bal lo i tu chu zong ah hin nan duh ning kan leh khawh lomi hna le cun a chim sual mi palh sual mi si ahcun te nanmah pahnih zong nih ka ngaithiam u law a kan ngaitu a kan cuantu zong nih khan rak kan ngaithiam hram u law ti kha van chim ka duh i Gospel Amnesty International zong Pathian nih a min sunparnak a ram kaunak caah chin ko seh ti kha van chim ka duh i Pathian nih lam kan hruai selaw hmailei ah aho paoh thlacamnak kan thla cam ton ko hna usih ti ti kha ten chim tang ka duhmi si le thla kan cam ni si aw. Sertu Pathian na dawtnak na vel chungah kan nunnak him tein na kan chia i tuchun tuzan Bawipa hi suimilam ṭem tiang na kan umpinak cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa minung hi na kan serchan hi nangmah thangṭhat nangmah nih Bawipa na kan fialmi na ram kauhnak ca le nangmah khamhnak thawngṭha aupi ding kha si. Kan Pathian Bawipa a hlei in kan tlamtlinnak le kan thil ti khawhnak kan ṭhatnak ruangah si loin nangmah dawtnak na vel ruangah na rian thiang na kan hrawmh i tu bantukin na rian thiang ruangah pakhat le pakhat bia hna kan ruah khawh a sunglawi tuk a hlei in a lamkip in Bawipa ṭan cio ṭuan cio a si. Hika in Gospel Ministry International timi min put tein Bawipa na fale hna zong na umpi hna i tuchun tiang lam ran hruainak hna cung kan i lawm. Kan Pathian Bawipa kan ram le kan miphun harnak fak tuk kan ton lio a si. Thlarau lei lawng si loin pumsa hrimhrim in bawmh kan hau i thinlung hrimhrim zong in Bawipa bawmh le i chanhchuah kan hauh lio a si. Nangmah tu nih Bawipa an rianṭuannak thluachuahnak pe hram ko hna ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa phunphun in thawngṭha karhnak ding caah siseh, Bawipa kan Pathian pakhat le pakhat kan rianṭuannak i theihthiamnak ca zongah hi bantuk biaruahnak an tuahmi te zong hin thluachuahnak pe hna. Tucu zong Bawipa caan zeimawzat te hmunkhat te ah kan ṭhu i bia kan i ruah. Hi a kan ngaitu vialte hna zong nih Bawipa an hmuhmi an theihmi an hi nangmah nih Bawipa an caah. Bawipa kan Pathian hmunkhat rianṭuan ṭi kan herhnak kong te hna le Bawipa kan Pathian nangmah nih kan miphun caah Bawipa tinhmi le nangmah na ram kauhnak caah hman na kan duhnak zong a thei ciomi kan si. CBC USA rianṭuannak zong hi pakhat le pakhat thazaang ai pe thla ai campimi kan si ter law nang thluachuahnak kan pek piak. Hi Gospel Ministry International lawng si loin kan miphun chungah Khrihfabu tampi hna kan um. Bawipa rianṭuantu hna evangelist hna zong tampi an um. Pastor vialte hna zong tampi an um. Nangmah nih Bawipa kan dihlak he lam kan hruai lo. A hlei in Bawipa hmunkhat ah nangmah nih Bawipa pumkhat na kan siternak le nangmah khamhnak chungah Bawipa lam na kan hruainak kha biapi ah chia in pakhat le pakhat i dohnak Bawipa i el hngiarnak le theihthiam lonak um lo tein kar kan hlan ṭi khawh nakhnga zong nangmah nih kan umpi hram ko ti na sinah zaangfah in thla kan cam. Tuchun tuzan le kan biaruahnak kan donghter cang lai. Nangmah na tang rihmi kan nunnak zongah Thiang Thlarau na kut kan lam kan hruai zungzal lo Bawipa. Nangmah nih kan caah a ṭha bik na ti ning le kan herhnak zawn cio ah thluachuahnak kan umpi ko. Na duhnak cu vancung khua a tlin bantukin Gospel Ministry International rianṭuannak ah siseh, kan miphun cungah seh tuchun hi biaruahnak a kan ngaimi vialte hna pumpak cio kan nunnak ah na duhnak a thar in tlinter law nangmah min sunparnak ca si ko seh. Khamhtu Jesuh min lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.